Ndorm mienh muoz-doic yietc zungv baengh orn nyei fai? Ih ndorm buatc cuotv nyutc yaauc nyei oc. Jiez sin aanx daaih, buatc mba'hnoi zungv cuotv faaux hlang aqv. Zunh bouc nyei jauv ih ndorm, wuov da'yietv nyungc gorngv taux ninh mbuo mienh lunx mienh, wuov ndiev Portland ninh mbuo maaih wuov mienh lunx mienh nyei picnic yiem naaiv เดือน 8 วันที่ 7 naaiv, lungh ndorm 9 โมง liuz baac hitv deix hmuangx 10 norm ziangh hoc oc, lungh ndorm nduoh norm jiez gorn dingh hitv deix hmuangx 10 norm ziangh hoc lauh nyei, daaih wuov 12, 13 norm ziangh hoc wuov maaih picnic. Naaiv nyei mienh lunx mienh, ninh mbuo gorngv yiem junior high faaux maengx nyei mienh lunx mienh taux high school wuov, haih mingh duqv bieqc duqv nor. Liuz nor ninh mbuo gorngv ih zanc mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz maaih i dauh faaux mbuox oix mingh. Liuz nor mv baac ninh mbuo gorngv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei gu'nguaaz-fun haaix dauh oix mingh nor, mbuox ninh mbuo oc, mbuox loz yaac duqv, wuov ninh mbuo tengx liuc leiz. Liuz nor ninh mbuo gorngv se gorngv maaih camv dauh nyei mingh nor, ninh mbuo qiemx zuqc mienh niouv cie, niouv la'van dorh ninh mbuo mingh. Ih zanc naaiv ninh mbuo request gorngv maaih haaix dauh taux norm weekend naaic haih dorh mienh lunx mienh mingh. Mv baac mv gaengh hiuv oc, se gorngv wuov mienh lunx mienh zoqc cun nor, ninh mbuo yaac mv niouv la'van mingh aqv. Ninh mbuo niouv cie dorn mingh hnangv gorngv. Mv baac maaih camv nyei gorngv 10 lengh dauh nor, ninh mbuo niouv la'van dorh mingh naaiv mbuo qiemx dauh mienh. Mangc gaax haaix dauh haih sung buoz faaux, volunteer oc. Naaiv se da'yietv nyungc. Jiex mingh wuov, mbuo family nyei hmuangv doic nyei wuic yiem wuov, wuov Hood Park wuov, dongh faaux mbuox nyei wuov deix wuov oc, dieh norm leiz-baaix mbuo zoux baac leiz-baaix mv dungx huaang. Mbuo wuov yietc zungv gapv zunv daaih wuov maaih deix caangh laangh nyei jauv. Caangh laangh se mv zeiz gorngv oix zuqc maaih haaix nyungc caangh laangh lorqc, mv baac mangc gaax haaix dauh haih tengx dorh haaix nyungc, haaix dauh wuov, mbuo yietc dauh tengx dorh deix ga'naaiv oc, ga'naaiv camv nyei, mbuo yietc dauh tengx deix. Ih zanc yie buatc mbuo aav lamh deix ginx buonc daaih dauh maaih Tacoma oc. Liuz nor hnamv daaih mbuo mingh nyei mienh yietc dauh tengx tor deix, yietc dauh tengx tor deix oc. Nor mbuo bun nqoi daaih dorh ga'naaiv, caeng dangx nyei ga'naaiv, ga'naaiv longc la'haaix wuov, mbuo mv zuqc dorh dieh dangx. Mv baac se gorngv wuov haav nyei dieh naaic mv nangc yaauc oc, ninh mbuo nyei dieh naaic mbuo zoux daaih mv nangc yaauc, yaac mbuo mv haih dorh duqv mbu'ziex norm ninh hniev nyei. Liuz se gorngv mbuo haih mingh camv dauh deix nor, mbuo yietc dauh, nziex mbuo zuqc dorh biauv nyei, dorh i norm wuov dieh ndaauv wuov mingh longc ga'yaauc deix. Mbuo zuqc nzengc hnyangx mbuo mingh wuov mv nangc gaux oc, dieh wuov mv nangc gaux longc. Nor mbuo yaac mv haih bienh ganh norm dorngx nyei daaih longc, ninh ganh norm sai nyei dieh daaih longc, mbuo haih longc mbuo ganh nyei sai nyei dieh hnangv. Nor hnangv nor oc. Wuov jangx jienv se gorngv mbuo haaix dauh maaih canopy wuov, gomv gu'nguaaic wuov, corng tent wuov, jangx gorngv tent mv baac yietc norm hnangv lorqc. Wuov dorh jienv mingh oc, qiemx zuqc nyei. Wuov haav naaic, wuov maaih ziangh hoc yuoqv nyei, mbuo qiemx zuqc wuov corng jienv mbuo. Se gorngv haaix dauh maaih nor, wuov dorh jienv mbuo nyei mingh. Nyaanh nyei jauv, dieh norm leiz-baaix mbuo nduov jiez gorn siou oc. Se gorngv mbuo mingh nyei mienh, faaux jienv mbuox nyei mingh nyei mienh, tov mbuo dorh jienv nduov nyaanh daaih dieh norm leiz-baaix mbuo jiez gorn siou daaih nduov. Maaih nyungc baav maaih deix naaic oix zuqc yiem biauv maaiz dorh mingh weic zuqc wuov haav naaic nduov gauh camv nor mv maaih mbuo nyanc nyei ga'naaiv oc. Maaih norm Asian ตลาด lorqc, maaih norm Janx-Laauv nyei ตลาด yiem wuov, mv baac ninh mbuo ga'naaiv yaac mv nzoih, ga'naaiv yaac jaaix nyei. Mv baac se gorngv dongh wuov mbuo haih yiem biauv haih maaiz jienv haih dorh mingh mbenc daaih dorh mingh nyei nor, mbuo yiem biauv maaiz dorh mingh nyei. Hnangv nor dieh norm leiz-baaix jangx jienv mbuo siou nyaanh. A'jang maaih dauh gorngv naaic gaax mbu'ziex nor, nduov, yietc dauh mienh 40 ndorn, yietc dauh mienh 40 ndorn. Gorngv janx yaac fih hnangv nyei 40 ndorn. Yietc dauh mienh, yietc dauh janx, nduov 40 ndorn fih hnangv nyei oc. I dauh nor, i hmuangv nor 80 oc. Jangx jienv. Cuotv liuz naaic nor nduov, mv maaih haaix nyungc aqv nduov. Mbuo maaih mienh muoz doic yiem ndiev California daaih wuov zanc nyei brother naaic ba'laqc yiem ndiev California daaih, sou jiez sin bun mienh camv buatc zieqv mbuo oc. Laengz zingh mbuo a'hneiv Tin-Hungh yienx jienv jauv mbuo daaih taux naaiv daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix fu-sux Tin-Hungh oc. Jiex mingh nduov wuov loz mbuo i hmuangv oc, faaux daaih nduov wuov gorngv deix waac bun mbuo oc. Ninh mbuo se nduov wuov norm leiz-baaix buangh liuz mbuo hnangv, ninh mbuo suiv njiec ndiev California nziex mbuo maaih deix hiuv maaih deix mv hiuv. Ninh mbuo zungv suiv ga'naaiv camv nyei njiec mi'aqv, nduov wuov mv baac ninh mbuo mv gaengh njiec dangx hnangv. Ih hnoi ninh mbuo faaux daaih gorngv deix nduov wuov leiz-hiaang waac bun mbuo oc. Fai naaiv haiz gamh nziex deix mv baac yie naaic daaih hnangv caux gorngv bun yie zungv hiuv naaic daaih, yie naaic daaih hnangv jaax gorngv stage fright naaiv. Mv baac yaac gorngv deix dien waac gorngv yie laengz zingh wuov jiu-baang koi gaeng deix mbuo faaux naaiv daaih wuov, yie mbuo hiuv duqv domh mienh mbuo nyei go lunx zanc ninh mbuo gox daaih yie mbuo oix mingh nitv fatv deix ninh mbuo mv baac hiuv duqv jiu-baang naaic daaih yietc zungv mbuo dauh dauh bun yie mbuo domh mienh oc. Mv baac ndongc haaix deix hiuv duqv yiem go mv baac yiem ndongc haaix go mv baac mbuo daaih hiuv duqv jiu-baang naaic yietc liuz daaih taux mbuo nyei oc. Gorngv mbuo yietc zungv daaih jiex dauh daaih bieqc mbuo domh mienh, bieqc mbuo brother, bieqc mbuo sister oc. Yie gorngv laengz zingh jiu-baang. Da'hnangv loz gorngv nor, oix laengz zingh yietc zungv jiu-baang hmuangv doic yie mbuo faaux daaih yiem duqv naaiv about 11 hnyangx, faaux daaih cuotv lunx nyei, mv gaengh maaih fu'jueiv, mv baac yietc zungv jiu-baang ziux goux jienv yie mbuo, la'dorh yie mbuo, yie mbuo mienh hngongx mienh mv hiuv nyungc, mv baac jiu-baang ziux goux yie mbuo, ih zanc yie mbuo lorqc yiem go domh mienh aengx faaux daaih duqv i dauh fu'jueiv lorqc, aengx domh mienh lorqc yiem go i wuov longx nyei domh mienh caux nyei maa mbuo yietc zungv lorqc daaih yiem ndiev California nor. Ih zanc caangh laangh daaih nor gorngv, it's about time to aengx nzuonx nitv fatv domh mienh orqc. Mbuo fu'jueiv lorqc oix zuqc qiemx zuqc domh mienh, domh mienh lorqc qiemx zuqc mbuo nor, mbuo nzuonx nitv fatv ninh mbuo nor haiz gorx longx hnyouv deix. Domh mienh maaih haaix nyungc ndorm muonz oix zuqc qiemx zuqc nor, mbuo lorqc haih mingh duqv tengx duqv taux orqc. Yie mbuo lorqc mv maaih haaix nyungc daaih dor-ziec yietc zungv jiu-baang, mv baac ging oix laengz zingh mbuo camv haic, mbuo za'gengh goux duqv yie mbuo taux daauh haic. Yie mbuo lorqc oix tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv meih mbuo, faanh meih mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nor, yie mbuo nyei phone number haaix nyungc lorqc daaih fih hnangv nyei, tov call lorz deix oc. Yie mbuo laengz zingh. Mbuo lomh nzoih souv jiez sin oc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv gunv mbuo yiem gormx haaix norm lungh ndiev taux haaix ndau, mbuo yaac benx yietc biauv mienh. Liuz mv gunv ninh mbuo suiv ninh mbuo nyei baamh gen nyei biauv, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv caux mbuo yiem fatv, mbuo caux ninh mbuo yiem fatv nyei. Ih ndorm mbuo juangc jienv faaux, hnamv nyei doic mbuo aengx duqv buangh, mbuo benx yietc norm hmuangv doic, mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv laanh bun laanh. A'hneiv haic, mbuo aengx duqv buangh oc. Bun mbuo mbaix jienv buoz oc, baaux hnamv nyei doic, mbuo aengx duqv buangh. Laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm bun mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv haih taux duqv ninh nyei singx dinc, ninh nyei biauv daaih ceng Tin-Hungh. Hnamv nyei doic mbuo aengx duqv buangh, longx nyei zaangc ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Tov yietc zungv sung buoz faaux weic taaih mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh, mbuo nyaiv haic nyei fingx, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih jienv buoz zaux, mbuo yaac maaih m'zing maaih za'baengx nyungc-nyungc ninh zeix daaih, mbuo horpc zuqc ceng ninh, liuz bun mbuo jiez gorn hoqc. Haaix zanc mbuo sung buoz faaux, bun cing gorngv mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv ninh benx zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, mbuo zieqv duqv ninh benx hlo haic nyei Tin-Hungh. Mbuo gipv m'zing daux gaux, koi leiz-baaix. Haleluyaa! Ih ndorm yie mbuo ceng meih yaac taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Meih za'gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh waaic haic nyei zuiz-mienh, maiv puix yietc deix. Mv baac Ziouv, meih fioux yie mbuo cing-nzengc. Meih bun meih nyei Dorn Yesu jiez daaih, jaaix haic nyei bun nziaamv liouc weic nzaaux yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, yie mbuo kungx nyiemc yie mbuo zuiz sienx meih, bun nzengc yie mbuo hnyouv meih, laengz gan meih hnangv. Meih guangc nzengc dongh yie mbuo jiez daaih nyei waaic sic. Meih nzaaux yie mbuo baeqc hnangv sorng nor, bun yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, bun yie mbuo benx siang-yungz jiex nyei mienh. Weic naaiv ih ndorm tov mbuo yietc zungv jiu-baang mienh gorngv Haleluyaa! Yie mbuo ceng meih Ziouv ih ndorm, yie mbuo zieqv duqv meih jaaix haic nyei bun nziaamv liouc weic yie mbuo, dongh meih siev, dongh meih nyei Dorn hnamv, dongh meih hnamv jiex, meih siev weic yie mbuo, bun cing gorngv meih gengh hnamv yie mbuo ndongc haaix camv. Yie mbuo baamh mienh nyei hnamv, yie mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv hnamv maiv zaaic meih nyei hlo haic ndo haic nyei hnamv. Ih ndorm yie mbuo gapv hnyouv gapv qiex ceng meih yaac taaih meih, weic zuqc meih puix duqv yie mbuo ceng. Ih ndorm yie mbuo oix bun yie mbuo nyei sing-qiex hnangv hung faaux taux tin-dorngh weic ceng meih yaac taaih meih. Ziouv aac, meih za'gengh puix duqv yie mbuo ceng meih. Dor-ziec meih oc. Tov meih bun meih Singx Lingh yiem buangv yie mbuo, wingh gormx yie mbuo ga'hlen yiem jienv yie mbuo hnyouv zoux gong ih ndorm, bun nzung nyei waac, bun doz Tin-Hungh nyei waac haih bieqc taux yie mbuo hnyouv ih ndorm, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei ceng meih Ziouv ih ndorm. Yie mbuo dor-ziec daux gaux koi leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv yaac zoux ziangh maengc, yaac zoux zien leiz. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, mbuo duqv zien nyei, duqv njoux. Mbuo souv jienv oc, mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo nyei maengc Yie jangx zuqc jangx sienx Tin-Hungh daaih wuov nor, ninh mbuo gorngv mbuo nyei maengc nor, Ziouv Yesu siev bun mbuo, njiec baamh gen siev bun mbuo, mbuo nyei maengc ih zanc mbuo benx Giduc mienh, mbuo corc siev bun ganh dauh, jangx taux ganh dauh nyei oc. Hnangv nor bun mbuo jangx taux Tin-Hungh en, norm ziangh hoc mbuo mbenc jienv fongc horc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo, bun meih ndoqc Dorn njiec baamh gen, njiec naaiv baamh gen kouv haic, hoic zuqc meih nzie yie mbuo, Ziouv aac, hoic zuqc meih tengx yie mbuo zorqv yie mbuo nyei zuiz. Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux Tin-Hungh en ndongc haaix nyei hlo, jangx Tin-Hungh hnamv yie mbuo ndongc haaix nyei camv, Ziouv aac, bun yie mbuo fih hnangv nyei hnamv taux ganh dauh, jangx taux ganh dauh, Ziouv nyei gong fih hnangv nyei oc. Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo a'hneiv nyei fongc horc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo fongc horc nyei qangx mbuo, haaix dauh zueiz yietc duqv, haaix dauh oix souv yietc duqv, nziex nzingx orqc, weic zuqc cing-nzengc nyei Ziouv yiem jienv mbuo nyei mbu'ndongx qangx mbuo daaih naaiv yiem cing-nzengc nyei dorngx. qiemx zuqc ninh nyei domh qaqv cuotv daaih njoux mbuo. Mv gunv mbuo buangh zuqc zinh nyaanh nyei jauv fai hmuangv doic nyei sic fai i hmuangv nyei jauv fai mbuo nyei fu'jueiv nyei jauv, ih ndorm Tin-Hungh nyei qaqv hingh jiex. Se gorngv mbuo sienx dingc, mbuo zungv buoz Tin-Hungh gorngv haaix dauh daaih nitv fatv yie, yie oix nitv fatv wuov dauh. Haa^le^lu^yaa! Bun mbuo baaux da'faam, bun mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv mbuox Ziouv Tin-Hungh, meih nyei qaqv yiem naaiv, yie daaih lorz meih. Zingh weic Ziouv nyei domh qaqv yiem naaiv, cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Haa^le^lu^yaa! Ninh daaih nzaaux yie mbuo cing-nzengc, ceix en zorc yie mbuo longx. Nyungc-nyungc ninh oix tengx nzaaux, bun hnyouv tov sienx kaux ninh. Siev zingh weic Ziouv nyei domh qaqv yiem naaiv, cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Maaih buoz ceng Ziouv Tin-Hungh weic zuqc mbuo sienx dingc ninh laengz nyei ngaengc waac ninh mv guangc. Ninh laengz gorngv nyungc-nyungc ninh zoux duqv. Se gorngv yiem ninh nyei eix ninh zoux weic mbuo, mbuo zuqc maaih sienx fim, mbuo yaac za'gengh oix zuqc koi hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. Ging-Sou yaac gorngv jienv mbuox mbuo, oix zuqc mbungh longx, baamh gen nyei hnoi-nyieqc taux fatv haic aqv. Se gorngv haaix dauh mv gaengh goiv hnyouv nzuonx, ih zanc sorng mv gaengh zaih, Ziouv Yesu aengx oix nzuonx da'nyeic nzunc. Mbuo mv hiuv duqv haaix hnoi haaix zanc. Mv gunv mbuo sienx daaih, mv baac se gorngv mbuo namx ih zanc taux ziangh hoc bun mbuo fingv jiez daaih. Haaix dauh mv gaengh goiv hnyouv wuov, ih zanc taux ziangh hoc orqc, lungh ndiev goiv yienc camv jienv faaux, mbuo buatc Tin-Hungh oix nzuonx nyei ziangh hoc siepv aqv, bun mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu daaih bun zuqc piatv mbuo nyei qangx. faaux nqa'haav laai, bungx dingc hnyouv oc, bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ziouv nyei Ging-Sou ih ndorm. Bungx dingc hnyouv mbuo sienx kaux mbuo Tin-Hungh, mbuo nyei sienx fim mv dungx bun mbungx mbienv, yiem wuonv nyei yiem Tin-Hungh. Aamen. Bun mbuo zueiz jiex duqv. Zorqv yie bun Tin-Hungh yaac zorqv yie bun mbuo gorx-muoc orqc. Yie sienx gorngv laengz zingh meih ndorm gan mbuo zungx daamv, zuqc mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo deic-bung, mbuo nyei doh zong, mbuo nyei guei-jei naaic, mbuo ba'laqc gorngv hiaaux suonc jiex ndaangc mingh orqc. Mbuo nyei hnyouv mbuo a'hneiv bun Tin-Hungh mv baac mbuo gamh nziex mv sung buoz fai mbuo nyaiv, mbuo mangc zaaix mangc mbiauz, mbuo maiv maaih dauh sung buoz, mbuo ganh haiz mv nangc, mbuo zuqc, mbuo zoux guenx mienh nyei, mbuo mv guenx liuz mv baac laengz zingh meih orn hnyouv mbuo, mbuo gengh haaix zanc mbuo buangv hnyouv buangv eix ceng Tin-Hungh naaic, mbuo mv dungx mangc zaaix, mv dungx mangc mbiauz, mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix ceng. Mbuo haiz gorngv haiz Singx Lingh mbuox mbuo sung buoz, mbuo sung buoz orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo jangx jienv naaiv orqc, mbuo mv zuqc nyaiv taux mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo haiz Singx Lingh hnangv nor dorh mbuo, mbuo gunv bungx laangc nyei, buangv nzengc hnyouv buangv nzengc eix ceng Tin-Hungh orqc. Weic zuqc yie piv buoz se weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo Iu-Mienh biaux naanc mienh orqc, mbuo jiex Janx-Lauv deic-bung, jiex Taiv deic-bung, aengx mbuo maaih deix yiem mbuo nyei ong-taaix ngaeqv yiem Janx-Kaeqv deic-bung daaih, mbuo nzipc yietc fingx mbuo gaav duqv deix longc. Weic zuqc mbuo mienh mbuo mv maaih haaix nyungc mbuo gorngv mbuo buangh doic naaic mbuo nanv buoz hnangv orqc. Buatc yie buatc Janx-Taiv mienh naaic ninh mbuo piv buoz bun tongx nimc mienh naaic buatc yietc nyungc longx nyei hnangv daaih mbuo mienh muoz. Mv gunv mbuo buatc mbuo Iu-Mienh mv baac hnangv daaih mbuo mv zuqc guangc, mbuo longc jienv mingh. Yietc diuc bun yie jangx taux weic zuqc a'hmuangx laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbenc ziangx bun buangh zuqc norm qangx daaih doix mv jiex mienh muoz jiu-baang doic, maaih deix hiuv maaih deix mv hiuv, mv baac yie mbuo naaiv a'hmuangx duqv gapv huon, duqv dauh naaic nyaam, ninh benx, ninh nyei die benx Janx-Fi^li^bin, mv baac ninh nyei maa benx Janx-Yiv^bun liuz nor, Ninh mbuo heuc daaih gapv mbuo dauh janx naaic janx-jieqv, mv baac buatc ninh caux mbuo gorngv waac naaic ninh hiuv duqv hnangv piqv wuov hnangv nqorngv nyei hnangv janx-Yietc-Bunc wuov, ninh hiuv duqv gorngv naaic nyaam nyei maa naaic benx janx-Yietc-Bunc liuz, ninh yaac hiuv duqv gorngv waac ninh haaix zuqc ndoqv nqorngv hnangv janx-Yietc-Bunc dongh nimc nyei ziangh hoc wuov oc. Buatc longx nyei hnamv daaih se tov mbuo orn hnyouv bun mienh muoz oc. Dongh longx nyei nzipc jienv mingh, dongh waaic nyei mbuo guangc nqoi oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz, Brother Aiden, I was with you, man. I was crying down there, so don't worry about it. May peace be with you and your family. Siepv siepv nyei oc ndaangc. Laengz zingh mienh muoz, jiex daaih wuov deix i norm leiz-baaix wuov, leiz-baaix luoqc, leiz-baaix cietv. Ndaangc naaic laengz zingh mienh muoz fongc horc meih mbuo nyei ga'naaiv dongh mbuo maaiz daaih siang nyei longc mv zuqc, mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei gong yiem ziex norm guoqv deic-bung jomc. Mbuo fongc horc mbuo ga'naaiv daaih bieqc jiu-baang ceix i hmuangv guanh nyei wuic nyei gong-mienh, ninh mbuo yaac tengx nyei jiu-baang doic ziex dauh, mbuo yaac duqv ndortv qaqv, mv daan fongc horc ga'naaiv borqc cin nyaanh. Mbuo tengx nyei daaih maaic baav jienv ga'ndiev mbuo buatc nyei oc. Tengx maaic liuz nor domh nauz juix waac mbuox gorngv laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Liuz mbuo i hnoi nyei gong-bou naaic mbuo zornc duqv 3045 ndorn 28 cent. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh dorh deix nyaanh mingh benx kuv fienx, tiuv benx kuv fienx bun taux ganh norm guoqv nyei mienh duqv haiz oc, duqv hngongx. Laengz zingh Tin-Hungh oc, aengx ceix hmuangv doic, ceix jaa oc, bun i hmuangv guanh mingh taux norm-norm dorngx dongh mbuo jiu-baang mingh mv taux nyei, bun ninh mbuo div mbuo mingh taux wuov ceix i hmuangv guanh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor ndaangc mbuo mangc Ging-Sou, hiuv duqv gorngv, laengz zingh. Hnangv jangx gorngv, hiuv duqv gorngv mienh muoz mv gamh nziex, mv baac mbuo, yie tengx yie gamh nziex oc, yie haiz liuz wuov laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh MEC nyei jiu-baang mienh gox bun qangx yie faaux daaih. Ih hnoi yie se mv maaih nyungc kuv doz zunh bun mbuo, mv baac benx Tin-Hungh nyei maaih-nyienh. Yie oix zunh Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo dauh dauh, yaac bun taux lungh ndiev mienh duqv haiz taux Tin-Hungh nyei en oc. Liuz nor, yie oix hnangv jangx gorngv mbuo mienh waac mv maaih, mv baac icebreaker, Amy, can you project it? Oix auv daaih norm kaengx fai icebreaker? Weic zuqc laengz zingh Tin-Hungh hnangv gorngv yie naaic benx hnangv mbuo loz-hnoi domh mienh gorngv janx-bieqc gemh. Mienh waac yaac mv hiuv duqv benx, janx waac mv hiuv duqv benx. Janx-bieqc gemh liuz nor gorngv deix waac lorpc zorpc zorpc nyei duqv zuiz oc. Liuz wuov hnangv gorngv faan waac gorngv cietv kouv betv daic nor, yie mingh faan nor nziex gorngv seven tie eight dies. Duqv zuiz, maiv haih mbuo mienh waac nor, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo dongh wuov mingh kauv hoqc nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv, hiuv duqv Janx-Meigaa nyei waac oc, bun deix bun mbuo hnamv daaih taux corng daaih ndaangc mbuo mangc Ging-Sou. Janx-Meigaa nyei waac naaic naaic maaih camv joux waac nyei naaic liuz, waac dau mv haih benx yes fai no, mv baac mbuo naaic naaic mbuo naaic daaih aengx haih duqv waac dau camv deix more information nyei oc. Yie hnamv daaih mienh muoz hiuv duqv gorngv maaih mbu'ziex norm nyei oc. Maaih hietc norm WH jiez gorn waac naaic liuz maaih yietc norm H jiez gorn. Liuz hiuv duqv mienh muoz hiuv duqv nyei, mv baac mbuo jangx se mbuo jangx taux naaic weic zuqc yie, weic yie gorngv naaiv weic haaix nyungc dangh yie mbuox mbuo oc. Mbuo jangx nyei fai maaih mbu'ziex norm? Hietc norm, maaih hietc norm H. Janx nyei gorngv what, when, mbuo mienh nor gorngv nziex haaix nyungc fai haaix zanc. Where, who, haaix norm dorngx fai haaix dauh. Whom, which, mbuo mienh nor whom naaic mbuo mv nangc mbuo zuqc mbuo mienh waac zoqc daaih. Da'nyeic aengx porv muangx deix whom naaic gorngv daaih bun taux haaix dauh fai oc, hnangv mbuo fiv fienx mbuo gorngv to whom it may concern, bun taux haaix dauh yaac duqv nyei. Whose, why. Jangx jienv oc, yie mangc jienv wuov underscore why liuz ih hnoi yie gorngv taux why gauh camv deix. Whose, fai haaix dauh nyei, why, weic haaix diuc, and how, mbuo gorngv haaix haaix nor. Mbuo yiem seix zaangc naaic mbuo hnangv daaih mbuo zoux domh mienh mingh, mbuo gauh haiz naaic fu'jueiv naaic camv. Mbuo heuc ninh mbuo zoux deix hnyouv nor naaic gaax zoux hnyouv, zoux hnyouv yie zuqc zoux naaiv, zoux hnyouv yie zuqc zoux wuov. Mbuo haaix zanc gorngv weic haaix diuc, weic haaix diuc. Mbuo nyei yiem gong fih hnangv, maaih deix jangx heuc mbuo zoux hnyouv, weic haaix diuc ninh mbuo heuc mbuo hnangv nor zoux aqv. Maaih ziex norm waac naaic oc. Lengc jeiv nyei yiem naaiv 2019 dorng bieqc 2020, mingh taux 2021 ih zanc yiem nyei qangx naaiv oc. Maaih ziex nyungc benx cuotv yiem naaiv baamh gen dongh mbuo baamh mienh hnamv maiv mengh baeqc, corngh maiv mengh baeqc weic haaix diuc cuotv daaih hnangv nor. Yie sienx gorngv mv daan yie ganh yaac mv daan loz-fiev loz-buv nyei Ging-Sou mienh, fiev siang-ngaengc buv nyei Ging-Sou mienh fih hnangv nyei. Maaih waac naaic mbuo baamh mienh, weic zuqc mbuo benx baamh mienh, mbuo mv zeiz Tin-Hungh, nzunc baav nyungc baav benx cuotv mbuo maaih waac naaic, naaic gaax zoux hnyungv, weic haaix diuc fungc hnangv nor cuotv daaih orqc. Yie sienx gorngv mienh muoz maaih qangx naaic naaic orqc. Liuz ih hnoi yie gorngv taux gorngv weic haaix diuc, yie oix daaih taan bun mbuo hnamv taux kaux gorngv, yiem naaiv seix zaangc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbungh mbienv nyei deic-bung, baamh gen norm qangx, lengc jeiv naaiv norm qangx mbuo maiv wuonv nyei qangx, maaih zeqc naanc, maaih ziex nyungc benx cuotv. Yietc nyungc waac naaic yie hnamv daaih mienh muoz yaac naaic taux gorngv, lengc jeiv ba'hnyangx i hnyangx jiex daaih naaiv orqc, hnyangx-bienx gorngv cing nor, wuov deix jauv benx cuotv daaih mbuo naaic gaax, zuqc hnyungv Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh baengh fim nyei, Tin-Hungh hnamv mbuo mienh, Tin-Hungh hnamv baamh mienh fungx ninh ndoqc Dorn njiec baamh gen dingc ziepc nzaangc jaax weic daic weic mbuo, weic haaix diuc Tin-Hungh bun deix jauv cuotv daaih? Ih hnamv daaih mv zeiz mbuo, mv zeiz yie ganh, mv zeiz fiev Ging-Sou mienh, mv zeiz dongh mbuo funx gorngv sienx Tin-Hungh longx nyei mienh mv deix waac naaic. Ih hnamv pou-tong mbuo naaic nyei, weic haaix diuc Tin-Hungh bun waaic nyei sic benx cuotv daaih? Orqc, yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh douc waac mienh gorngv cuotv jiex nzunc, zunh jiex nzunc mv baac mbuo aengx haiz nzunc orqc. Se gorngv mbuo naaic gaax, weic haaix diuc maaih waaic sic benx cuotv bun taux kuv mienh fai weic haaix diuc waaic sic benx cuotv, waaic longx nyei sic benx cuotv waaic nyei sic, waaic nyei mienh? Mbuo bun hnamv taux Yopv nyei maengc, yie sienx gorngv mbuo ziex dauh naaiv mbuo haaix zanc mbuo buangh kouv naanc, mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo buangh maaih ziex nyungc, yie sienx gorngv mbuo nyei mbuo hnamv taux Yopv weic haaix nyungc? Mbuo yiem mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc Yopv benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh orqc. Ging-Sou mbuo doqc mangc gorngv ninh benx yietc dauh dongh maiv dorngx nqemh, Tin-Hungh funx ninh benx longx nyei mienh yietc dauh. Aeqv, weic se gorngv Tin-Hungh hnamv mienh, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei, weic haaix diuc Tin-Hungh nqoi nzuih Saadaan seix ninh? Yie bun mbuo corng gauh oc. Mbuo mangc yiem Yopv da'1 zaang da'1 yiemc gorngv, yiem Atc Deic maaih laanh mienh mbuox heuc Yopv. Naaiv laanh mienh se hnyouv zingx nyei mienh, maiv maaih dorngx nqemh. Ninh taaih Tin-Hungh yaac simv nqoi maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Se gorngv mbuo pou-tong hnamv nor, kuv mienh, weic haaix diuc Tin-Hungh nqoi nzuih Saadaan seix ninh zuqc siouc kouv? Mbuo mangc yiem Yopv da'1 zaang 12 yiemc, Tin-Hungh nqoi nzuih Saadaan seix Yopv. Se gorngv mbuo mangc nzuonx nqaang yiem da'6 zaang mingh, da'1 zaang da'6 yiemc mingh, mbuo buatc gorngv maaih hnoi fin-mienh daaih taux Ziouv nza'hlen, Saadaan yaac gan jienv daaih. Liuz Tin-Hungh, Ziouv gorngv, O, meih yiem haaix daaih? Yie sienx gorngv yie doqc taux naaic naaic gorngv, Tin-Hungh ninh benx Tin-Hungh, ninh hiuv duqv Saadaan hnangv nor zoux yiem haaix daaih. Ninh deix naaic gaax Saadaan, Meih yiem haaix daaih? Hnangv jaax mbuo gorngv mbuo mangc wuov movie nor, hnangv jaax ninh surprise, Oh, where you come from? Mv baac Saadaan hiuv duqv Yopv benx hnamv Tin-Hungh. Mbuo doqc mangc Ging-Sou hiuv duqv gorngv, yaac Tin-Hungh yaac hiuv duqv gorngv Yopv hnamv ninh orqc. Mv baac Tin-Hungh nqoi nzuih Saadaan seix Yopv. Hnangv nor, Saadaan gorngv, Meih ceix fuqv bun ninh, gorngv meih sung meih nyei buoz muoqv ninh, ninh maaih nyei ga'naaiv naaic mietc nzengc. Ninh hnamv daaih ninh a'nuqv jienv hmien baeqc zioux meih fai lorqc? Hnangv nor, Tin-Hungh bun mbuo hnamv nor, it's not fair, mv baengh orqc. Tin-Hungh deal with Saadaan. Ih zanc naaiv ziouc Tin-Hungh make deal caux Saadaan orqc. Hnangv mangc gaax oc, corng gaax mienh muoz. Tin-Hungh caux Saadaan make liuz deal gorngv liuz, Ziouv gorngv mbuox Saadaan, Ziouv gorngv mbuox Saadaan, Wuov nyungc ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv se yiem meih nyei buoz-ndiev. Kungx ninh ganh nyei sin meih maiv dungx hoic. Saadaan yiem Ziouv nyei ga'hlen ziouc mingh mi'aqv. Yie aengx tov da'gaang gorngv, Hnangv janx gorngv excited, I get ahead of myself. Liuz gorngv jiex ndaangc wuov da'yietv, jangx mbuo mangc wuov, da'yietv wuov naaic, mbuo gorngv Ziouv naaic gaax Saadaan, Meih yiem haaix daaih? Mienh muoz jangx duqv fai Saadaan hnangv nor dau? Saadaan gorngv ninh faaux faaux njiec njiec maiv mingh daaih daaih yiem naaiv lungh ndiev. Naaic hnangv janx gorngv corresponds with 1 Bide 5 zaang oc. Saadaan, Ging-Sou gorngv Saadaan hnoi-hnoi hnangv wuov lion, mbuo mienh hnangv nor gorngv, sienh, njunh mingh njunh daaih, faaux faaux njiec lorz mienh ngaatc oc. Saadaan, yiem Ging-Sou fih hnangv nyei oc, Saadaan ninh gorngv mbuox Ziouv ninh faaux faaux njiec njiec maiv mingh daaih daaih nyei, lorz mienh siouc kouv. Hnangv nor Saadaan, liuz Ziouv mbuox Saadaan gorngv, Wuov nyungc ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv se yiem meih nyei buoz-ndiev. Kungx ninh ganh nyei sin meih maiv dungx hoic. Saadaan ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien mingh mi'aqv. Tin-Hungh make deal caux Saadaan gorngv, Nyungc-nyungc ninh maaih nyei, meih gunv hnangv naaiv zoux se benx meih, it's up to you. Mv baac ninh nyei sin zaangc, ninh nyei sin maiv dungx hoic. Mv baac se gorngv mbuo buatc, mbuo aengx doqc mingh, dongh Ziouv seix Yopv da'nyeic nzunc mbuo buatc hnangv nor. Mv daan ninh zinh zoih, mv baac ninh, Ziouv bun Saadaan hoic Yopv ziangh zueih yiem ninh nyei zaux-ndoqv faaux taux ninh nqorngv oc. Liuz, Tin-Hungh nqoi nzuih Saadaan seix Yopv liuz, Yopv zuqc ndortv haaix nyungc? Da'yietv mbuo buatc yiem Yopv 1 zaang 13 lorz 15 mbuo buatc, yiem 13 yiemc ninh gorngv, Maaih hnoi Yopv nyei dorn, wuov Ging-Sou mv maaih caux, mv baac yie an jienv zuqc janx nyei gorngv caux nor, nyei dorn caux ninh nyei sieqv yiem ninh mbuo nyei domh gorx nyei biauv nyanc hnaangx, hopv a'ngunc diuv. Maaih dauh douc waac douc finx mienh daaih mbuox Yopv, Ngongh laih jienv ndeic, lorh yaac yiem ga'hlen nyanc miev. Liemh zeih maaih Se^mbaa Mienh daaih zorqv saeng-kuv caangv mingh nzengc, yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc bou. Kungx yie ganh, kungx yie ganh duqv biaux cuotv daaih mbuox meih hnangv. Mbuo hnamv gaax oc, mbuo hnangv janx gorngv, let's imagine, dramatize a little bit. Mbuo hnamv norm ziangh hoc naaic, Yopv naaic ninh benx yietc dauh mienh benx mienh. Ninh maaih siec dauh dorn buo dauh sieqv. Ging-Sou gorngv ninh mbuo nzengc yiem ninh mbuo gorx nyei biauv fai yiem ninh mbuo muoc nyei biauv hopv diuv nyanc hnaangx oc. Liuz mv hnoi doix jienv norm ziangh hoc aengx yietc norm dorngx yietc hnoi ninh mbuo yiem naaic nziex hopv, nyanc beuv hopv nquin. Liemh zeih maaih mienh daaih mbuox Yopv gorngv, O, liemh zeih meih nyei ngongh zuqc janx caangv nzengc. Da'nyeic mbuo buatc hnangv nor, mbuo doqc jienv mingh. Mbuo buatc yiem Yopv 1 zaang 16 yiemc, ninh nyei ba'gi yungh yaac zuqc caux ninh nyei bou zuqc zoux buov qui nzengc oc. Yiem Yopv 1:16 mbuo buatc, ninh corc gorngv jienv waac wuov zanc, aengx maaih dauh mienh daaih gorngv, Tin-Hungh nyei douz yiem lungh njiec daaih, buov ba'gi yungh guanh caux goux yungh guanh nyei bou qui nzengc, kungx yie ganh biaux ndutv daaih mbuox meih hnangv. Naaiv benx da'nyeic nyungc Tin-Hungh nqoi nzuih Saadaan bun Yopv zuqc ndortv nyei. Liuz da'faam mbuo buatc nor, ninh nyei lorh torh zuqc caangv mingh nzengc, ninh nyei bou yaac zuqc daix daic nzengc oc. Yiem Yopv 1 zaang 17 yiemc mbuo buatc, ninh corc gorngv jienv waac wuov zanc, aengx maaih ganh dauh daaih gorngv, Ken^ndie Mienh bun nqoi zoux buo guanh caangv lorh torh dorh mingh nzengc, yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov deix bou, kungx zengc yie ganh biaux ndutv daaih mbuox meih hnangv. Naaiv benx da'faam oc. Ok, da'faam buo nyungc saeng-kuv. Da'feix haaix nor? Yie buatc yiem 1 zaang 18 yiemc lorz 19 mbuo buatc, ninh gorngv jienv waac mv gaengh jomc, aengx maaih dauh gorngv, ninh corc gorngv jienv waac wuov zanc, aengx maaih dauh bou daaih gorngv, Meih nyei dorn caux meih nyei sieqv yiem ninh nyei domh gorx nyei biauv nyanc hnaangx, hopv a'ngunc diuv, ziouc maaih gorngv domh nziaaux zunc yiem deic-bung-huaang daaih buonc biauv nyei biei norm gorqv. Biauv ziouc mbaang ndapv zuqc wuov deix mienh lunx mienh daic nzengc mi'aqv. Kungx yie ganh biaux ndutv daaih mbuox meih hnangv. Mbuo buatc gorngv, yie hnamv daaih ninh mbuo naaic, domh mienh benx, fu'jueiv zuqc zoux gong, maaih nouh gauv tengx zoux gong mangc saeng-kuv la'haaix, ninh mbuo hnoi-hnoi yiem biauv nyanc beuv hopv nquin fai? Zeiz nyei oc. Liuz, liemh zeih hnangv maaih domh nziaaux daaih buonc biauv mbaang ndapv ninh hmuangv doic daic nzengc. Ninh mbuo jangx fai? One good thing. Hnangv nor, kauv bangc ninh nyei auv yiem naaic biauv hopv diuv hnangv oc. Mbuo buatc haaix nor, Yopv hnangv haaix nor zuqc seix daauh nzunc, haaix jiex gorngv ninh zuqc ndortv haaix nyungc? Mbuo buatc da'yietv, ninh nyei ngongh caux liemh zeih, caux lorh liemh zeih zuqc caangv mingh nzengc, caux ninh nyei bou zuqc daix daic nzengc. Mienh mbuo hiuv duqv gorngv ninh maaih mbu'ziex dauh ngongh? Maaih 500 dauh oc, gorngv mbuo doqc mangc. Ninh nyei ba'gi yungh caux ninh nyei bou zuqc douz buov qui nzengc. Maaih mbu'ziex dauh ba'gi yungh? Maaih 4000 dauh oc, mbuo mangc Ging-Sou. Ninh nyei lorh torh zuqc caangv mingh caux ninh nyei bou zuqc daix daic nzengc. Maaih mbu'ziex dauh lorh torh? Maaih 3000 dauh, se gorngv mbuo doqc mangc. Ninh nyei hmuangv doic liemh zeih zuqc mietc nzengc. Hmuangv doic, haaix nyungc mbuo buatc yiem Ging-Sou mbuo doqc mangc. Haaix jangx mbuo gorngv nor, ninh nyei dorn caux ninh sieqv yiem jienv biauv nyanc naang hopv diuv ziangh hoc, biauv mbaang zuqc ndapv daic nzengc. Kauv bangc ninh auv yiem naaic norm ziangh hoc. Liuz mbuo buatc hnangv nor, meih mbuo hnamv gau mienh muoz. Hnangv jangx gorngv, let's be real for a minute. Se gorngv meih mbuo benx Yopv nyei ziangh hoc yiem norm qangx hnangv nor, liemh zeih da'yietv maaih douc waac mienh daaih gorngv liuz, meih nyei lorh, meih ngongh, meih nyei ba'gi yungh, meih nyei hmuangv doic, liemh zeih hnangv mietc nzengc. Mbuo hnangv nor hnamv meih mbuo. Yie nor, hnangv jangx gorngv, to be honest, yie mv hiuv duqv hnangv nor zoux yie norm ziangh hoc naaic. Mbuo nziex haih hnangv jangx gorngv liemh waac zungv gorngv mv cuotv, liemh waac zungv lorz mv buatc gorngv nyiemv naaic nyiemv mv mbuo yie fai? Oc, mv baac mienh muoz hiuv nyei fai? Yopv ninh hnangv nor gorngv. Yopv ninh gorngv yiem da'yietv zaang 21 yiemc ninh gorngv, Yie njang sin yiem yie nyei maa nyei ga'sie cuotv, yaac oix zuqc njang sin nyei nzuonx. Ziouv ceix bun nyei, Ziouv aengx siou nzuonx, oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh. Aamen nyei fai? Haaix dauh haih, haaix dauh maaih hnyouv hnangv nor, yiem naaiv norm qangx ceng Tin-Hungh nyei fai? Yie hnamv daaih aqc maaih fai se zoqc nyei oc. Mbuo buangh aqc nyei qangx naaic nzunc baav naaic mbuo mv hnamv muonc. Naaiv yaac benx yietc norm hnangv jangx gorngv warning mienh muoz, mbuo nyei cie, mbuo nyei biauv, mbuo nyei hmuangv doic zueiz diqv jienv mbuo mv hiuv duqv njang hnoi ninh mbuo caux mbuo yiem naaiv fai? Mbuo nyei jiu-baang doic, diex norm leiz-baaix mbuo taux se buatc ninh mbuo nyei fai? Mbuo nyei biauv hitv hmuangx caux se yiem nyei fai? Bun mbuo jangx duqv gorngv yiem Ging-Sou naaiv, mbuo maaih nyei nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh ceix bun, Tin-Hungh aengx haih siou nzuonx, zeiz nyei saah? Oc, nyungc-nyungc mbuo ndortv nyei mv dungx korv-fiqv, Tin-Hungh oix ceix bun. Tin-Hungh bun meih, Tin-Hungh aengx haih siou nzuonx oc. Tin-Hungh ceix bun, Ziouv aengx siou nzuonx, oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh. Ninh mbuo hiuv nyei fai? Mv yiemc Ging-Sou hnangv jangx gorngv really hit home for me, dongh yie bueix jienv, hnangv jangx gorngv the operating table, mbuo bueix jienv zuqc ndie-sai paaix mbuo nyei ziangh hoc. Mienh muoz hiuv nyei fai? Ziangh maengc nyei ziangh maengc Tin-Hungh bun daaih. Yie duqv mienh muoz, mbuo buangh ziex nzunc, meih mbuo mienh muoz dongh buangh ndaangc deix, bun mbuo bun tengx yie zungx daamv, bun orn hnyouv yie haih tengx yie haih jiex duqv norm qangx mingh. Mv hiuv duqv mbuo mv baac yie ganh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, ndie-sai zorqv zaah cuotv baengc, maiv haaix nyungc zorc aqv. Oix zuqc paaix. Mienh mbuo hiuv nyei fai? Paaix, mbuo gorngv loz-hnoi mienh yiem deic-bung mingh daix dungz, paaix dungz hnangv nor. Ih jaax ndie-sai paaix mbuo mienh fih hnangv nyei oc. paaix daaih maeqv nqoi, zorqv mba'nziu don jienv, fai zorqv jaqv tengx mbuo zoux qiex biomv mbuo. Mbuo bueix jienv hnangv yie buonc mbuo buatc fangx, mbuo mv hiuv nyei se Tin-Hungh oc. Mv norm ndaangc yietc nyungc yie jangx duqv, ndaangc ninh mbuo dorh jienv bieqc wuov horngc mingh, ninh mbuo mbenc mbuo zorng yie daaih mingh dorh yie mingh wuov paaix. Jangx duqv nyei cing-jaa gorngv, yie laengz daux gaux weic meih. Dongh naaic yie haiz liuz hnangv, weic zuqc janx baqv wuov ndie-njormh liuz daaih mv hiuv nyungc mienh aqv oc. Mv baac yie bueix jienv ziangh hoc yie cingx gorngv, Ziouv aac, Ziouv meih ceix bun yie. Gorngv taux ziangh hoc meih siou yie nzuonx, sueih meih nyei eix zoux. Mbuo hnamv taux haaix zanc mbuo buangh waaic sic cuotv naaic, aqc duqv nyei. Mbuo sienx gorngv maaih ziex dauh kuv mienh, mienh muoz benx kuv mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh, hnoi-hnoi fu-sux Tin-Hungh, mv baac maaih ziex nyungc waaic cuotv benx cuotv bun mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haaix zanc hnamv taux naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv lungh ndiev maiv maaih yietc dauh benx kuv mienh oc. Ging-Sou gorngv jienv yietc dauh mv maaih benx kuv mienh. Hnangv nor se gorngv Seix Zaangc Sou 17 zaang 20 gorngv, yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih yietc dauh kuv mienh, kungx zoux horpc nyei jauv, yietc liuz maiv baamz zuiz. Yie hnamv daaih aqc duqv lorz nyei, dongh kuv mienh yietc liuz mv baamz jiex zuiz, mv zoux jiex, aqc nyei oc. Yie Ging-Sou gorngv mbuo mouz dauh mienh benx zuiz-mienh, mbuo leih duqv Tin-Hungh njang-laangc go haic. Haaix zanc mbuo hnamv taux weic zuqc Tin-Hungh bun waaic, bueix haaix nyungc Tin-Hungh bun waaic nyei cuotv benx cuotv, mbuo yaac oix zuqc jangx taux maaih camv nyei, mv baac yie oix dorh biei nyungc daaih taan bun mbuo, dongh yie duqv hiuv duqv zuotc hiuv nyei, bun mbuo hiuv taux oc. Ziex nyungc benx cuotv. Haaix zanc mbuo hnamv taux nza'heix guaix Tin-Hungh fai, mbuo cai Tin-Hungh fai, mbuo naaic Tin-Hungh fai, mbuo zuqc hnamv taux da'biei nyungc. Waaic nyei sic benx cuotv yiem norm baamh gen, mv baac bun mbuo hiuv duqv gorngv norm baamh gen maiv zeiz setv mueiz nyei ziangh hoc dorngx oc. Yietc nyungc orn duqv yie hnyouv se, mv gunv yie buangh ziex nyungc zeqc naanc hnyangx lengh deix, mv baac naaiv norm baamh gen se maiv zeiz nyei setv mueiz nyei dorngx bun yie. Bun mbuo jangx jienv naaiv oc. Hnangv Ging-Sou gorngv, mv gunv mbuo nyei sin zaangc yietc hnoi gox jienv mingh, yie hnamv daaih mv lauh oix zuqc mbiaauc biaav hnangv da'jong nor. Mv baac mbuo nyei sienx fim oix zuqc hnoi-hnoi henv nyei faaux. Bun mbuo oix zuqc dongh douh mangc mv buatc nyei, mbuo mangc duqv buatc nyei, mbuo nyei sin zaangc naaiv yietc dangh hnangv, mbuo mv hiuv mienh muoz. Haih Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc oc. Da'nyeic, waaic sic benx cuotv, mv baac Tin-Hungh haih longc naaiv deix waaic sic weic yietc liuz maaih lamh longc. Mbuo dauh dauh corng yiemc Ging-Sou nyei Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc, mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc maaih haaix nyungc benx cuotv, mbuo mv hiuv duqv weic haaix diuc, mbuo mv bieqc hnyouv oc. Ging-Sou gorngv mbuo baamh mienh mbuo mv horpc zuqc bieqc hnyouv nzengc nyungc-nyungc benx cuotv fai Tin-Hungh nyei waac mbuo haih bieqc hnyouv nzengc. Naaiv yiemc Ging-Sou haih orn duqv nyei hnyouv weic zuqc yie mv hiuv duqv weic haaix diuc Tin-Hungh bun deix norm naanc daaih naanc jienv yie oc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mangc nzuonx nqaang dongh mbuo buangh haaix zanc yaac mbuo buangh jienv sic ziangh hoc naaic, mbuo kungx maaih guaix maaih la'ngopv. Mv baac zuqc duqv yietv jiex liuz, hmuangx liuz, njang daaih, mbuo sing koi nqoi daaih mbuo hiuv duqv gorngv mangc nzuonx Tin-Hungh nyei en beu mbuo jiex norm qangx bun mbuo jangx taux 2 hlaax 20, 2020, ndie-sai zaah cuotv, gorngv yie maaih mba'nziu nyei baengc oc. Liemh zeih zaah cuotv daaih, jangx gorngv oix zuqc, weic zuqc zaeqv camv norm dorngx camv daaih ninh mbuo maiv haih nzunx fai maiv haih an jaang aqv, oix zuqc paaix hnangv. Zaah cuotv daaih liuz i norm leiz-baaix oix zuqc zuov, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih kungx, m'dauh ndie-sai yaac buangv nzengc mi'aqv, liuz oix zuqc zuov i norm leiz-baaix liuz, taux 2 hlaax 28, aav lamh deix bieqc faam hlaax wuov, cingx duqv mingh bun janx zorc. Paaix liuz, hnangv nor, mv gaengh hiuv duqv, mv gaengh haiz, liemh zeih paaix liuz, buangv hlaax yietc hnoi, maaih minor heart attack liuz, da'nqaang mingh horpc morz, janx an diuh yaang liuz, janx hoic yie oix zuqc bueix muonz. Meih waac ninh, naaiv se ndaangc dongh deix COVID baengc cuotv liuz, ninh hnamv jienv doix hlorpv yie ga'naaiv mingh mbienx yie bueix wuov horpc morz, wuov nurse gorngv mbuox ninh, tov zuiz, yie mbuo maiv haih bun meih mingh caux meih nyanc dorn yiem wuov, weic zuqc ih zanc baengc cuotv daaih, kungx baengc mienh ganh yiem wuov hnangv. Hnangv nor, mv gunv hnangv nor baac oc, yietc hnyangx jiex daaih yietc hnyangx lengh, liemh zeih mv wuon, mv kang, mv wuon gorngv, wuon baengc cuotv daaih oc, naanc jienv. Mv baac mv gunv hnangv nor, yie laengz zingh Tin-Hungh bun benx cuotv naaiv norm qangx duqv hitv kuonx oc. Jiex daaih nor mbuo buatc aqc nyei, mv baac Tin-Hungh, yie mv hiuv duqv zien-zien Tin-Hungh weic haaix diuc hnangv nor benx cuotv daaih, mv baac yie sienx gorngv, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix benx cuotv daaih hnangv nor oc, nyungc-nyungc cuotv daaih doix norm qangx. Hnangv nor da'nyeic norm nyungc zeiv se beiv taux yiem mbuo doqc yiem Tin Deic Douh 50 zaang 19 nyei 21. Yie siepv-siepv nyei sotv nangv nyei gouv gorngv mbuox mbuo oc, haaix zanc haaix nyungc benx cuotv mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx wuov ndaangc nyei jauv. Hnangv Yosepv naaic mbuo hiuv duqv nyei fai? Ninh nyei domh gorx mbuo mangc ninh mv faaux mueic, hnangv nor zoux maaic ninh mingh I^yipv Deic-Bung zoux nouh. Hnangv nor se meih mbuo buatc Tin-Hungh longc dongh ninh gorx mbuo daav orqv nyei za'eix tiuv benx. Hnangv nor mbuo buatc taux ninh mbuo hmuangv doic qiemx zuqc ziangh hoc maaih Yosepv tengx ninh mbuo hmuangv doic oc. Nzunc baav, nyungc baav benx cuotv daaih mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo baamh mienh aqc duqv corngh, aqc duqv bieqc hnyouv, mv baac bungx dingc hnyouv Tin-Hungh hiuv duqv ndaangc nyei jauv ninh mbenc ziangx nyei oc. Hnangv Yosepv, Tin-Hungh mbenc Yosepv nyei hmuangv doic oc, mbenc ninh ziangh maengc. Waaic sic benx cuotv, mv baac naaiv deix waaic sic haih ceix mbuo Giduc mienh daaih weic Tin-Hungh nyei gong. Sienx nyei fai? Tov zuiz oc, hnangv daaih maaih fu'jueiv nor, tov zuiz yie mv jangx bun, hnangv daaih, hnangv jaax naaiv mv nangc bun fu'jueiv mangc taux wuov graphic nyei fangx, mv baac tov zuiz oc. Yie daaih naaiv gorngv taux mbuo, hnangv jaax maaih joux waac gorngv, those with battle scar can better help those going through the battles. Dongh duqv jiex liuz wuov deix haih dorh ninh mbuo nyei zingh ginx daaih taan taux bun dongh maiv gaengh, fai dongh wuov buangh nyei mienh nyei ziangh, nyei qangx, fai buangh dongh maiv gaengh buangh nyei mienh orn hnyouv ninh mbuo oc. Hnangv nor, Ging-Sou mbuo da'yietv, da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang 13 yiemc da'hmz gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc Diex Tin-Hungh, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex, yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv yiem nyei Tin-Hungh. Mbuo maaih nyungc-nyungc kuonx naanc, ninh orn mbuo nyei hnyouv weic bun mbuo aengx haih orn buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanc nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh hnangv haaix nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac hnangv wuov nor orn, caux orn mienh nyei hnyouv. Mbuo hnangv haaix nor caux Giduc maaih buonc siouc kouv camv, mbuo yaac hnangv wuov nor kaux Giduc duqv Tin-Hungh orn hnyouv camv oc. Zeiz nyei, mbuo hnangv jangx gorngv mbuo nyei zingh ginx mbuo buangh nyei, hiuv duqv zeiz lorqc. Maaih ziex setv mienh, maaih deix mienh maaih hnyouv mbuo gen jienv mbuo mv oix gorngv, mv baac dongh haih tengx duqv mienh nyei, mbuo hnamv daaih mbuo haih gorngv duqv. Yie laengz zingh mbuo maaih jiu-baang mienh dongh zinh ndaangc zuqc naaiv nyungc baengc naanc jiex ninh mbuo zuqc paaix jiex, haih tengx orn hnyouv gorngv mv duqv gamh nziex lorqc. Gunv bungx laangc bun ndie-sai, ndie-sai Tin-Hungh bun daaih, bun Tin-Hungh bun ndie-sai zorc oc. Mv gunv zorc liuz maaih naanc, mv baac naaiv norm naanc bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix camv nziex mbuo. Mv gunv ziangh sin maaih naanc, mv baac mbuo se maaih, yie se maaih ziangh maengc ziangh nyei, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv gunv waaic sic benx cuotv, mv baac yaac maaih waaic jiex nyei sic haih benx cuotv fih hnangv nyei oc. Mbuo hnamv daaih, o, nzunc naaiv benx duqv ndongc naaiv kouv, benx liuz hnamv daaih dingh hnoi mv maaih hnyouv benx cuotv. Mbuo mv hiuv oc. Mbuo mv hiuv duqv haaix zanc maaih waaic sic benx cuotv, aengx maaih gauh waaic jiex nyei sic benx cuotv haih maaih nyei oc. Mbuo buatc nor, Giduc Yesu ninh benx yietc dauh kuv mienh cuotv naaiv, yiem mbuo doqc mangc Ging-Sou cuotv liuz maaih yiem loz-ngaengc buv Tin-Hungh bun, funx maaih ziex dauh mienh benx kuv mienh oc. Mv baac cuotv liuz Ziouv Yesu maaih dauh kuv mienh. Mv gunv ninh ganh zungv zuqc siouc kouv hnangv nor, ninh benx baengh fim nyei mienh yaac zuqc siouc kouv weic mbuo oc. Yiem Singx Nzung Sou 13 zaang, 135 zaang 13 yiemc, ninh gorngv, oix zuqc ceng Ziouv weic zuqc Ziouv se longx haic, baaux nzung ceng ninh nyei mengh weic zuqc ninh korv-lienh mienh. Mienh muoz hiuv nyei fai? Paaix liuz 6 hlaax nyei dorngx, fai 3 hlaax lorz 6 hlaax nyei dorngx, dongh wuov benx jiex deix yie hiuv duqv meih mbuo bieqc hnyouv nyei, mv dongh mv gaengh benx deix, yie hiuv daaih mbuo mv haih bieqc hnyouv. Hnangv jangx gorngv, meih mv haih bieqc hnyouv ganh dauh nyei mienh zuov taux meih daapc ninh heh oc. Ninh mbuo hiuv fai? Yie dorngx deix Ging-Sou taan bun mbuo mienh muoz se weic zuqc tengx duqv yie liuz yie hnamv daaih, hnangv Ging-Sou gorngv, Baulo Sindiex gorngv, yie mbuo zipv daaih nyei, yie mbuo aengx taan bun meih mbuo, tengx duqv yie nyei, yie hnamv daaih orn meih mbuo nyei hnyouv oc. Nqa'haav hingv gorngv meih mbuo buangh fai jiex daaih, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih Ging-Sou orn duqv hnyouv. Fih hnangv nyei ih hnoi nyei Ging-Sou yie dorh daaih taan bun mbuo. Singx Nzung Sou 135 zaang 13 yiemc, tengx duqv yie weic zuqc lungh muonz paaix liuz mv haih faaux gu'nguaaic bueix, mv haih yangh jauv. Ong-daa mbuo maaiz duqv zong coux yiem ga'ndiev, bueix ga'ndiev, i norm leiz-baaix dorngx bei meih waac mbienc nyei bueix ga'ndiev liuz mv baac haiz kouv nyei. Ninh zuqc yie naaic mv haih njormh, lungh muonz naaic mv haih njormh nor, oix zuqc jiez sin naaic huing mbuo biauv siec nzuonx liuz biomv jorng. Gorngv jienv hnangv nzaangc oc, naaiv mv zeiz oc. Lungh muonz mv haih njormh, mbuo maaih zei maaih naanc daaih hoic jienv mbuo. Lungh muonz mv haih njormh, oix zuqc bui Ging-Sou, oix zuqc jiez sin daaih yangh jauv, yangh taux kouv mbuo bueix njiec cingx haih njormh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yiem Ging-Sou tengx duqv yie, weic zuqc oix zuqc ceng Ziouv weic zuqc Ziouv se longx haic. Mbuo mv gunv buangh haaix norm qangx, weic zuqc Ndaawitv Hungh Diex ninh haih tengx duqv ninh, ninh fiev yiem Ging-Sou yaac tengx duqv yie, yaac hnamv daaih tengx duqv meih mbuo fih hnangv nyei oc. Mbuo buangh nyei qangx cuotv liuz, mbuo feix fangv Ging-Sou aqc nyei qangx. Yiem Cong-Mengh Waac 3 zaang 5 lorz 6, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv. Hnangv mbuo gorngv, mbuo mienh naaic mbuo mv haih hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Mbuo mv haih bangc mbuo ganh nyei, mbuo nyei wuonh zaang bangc haaix nyungc, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo haih mbenc ziex nyungc, mv baac Tin-Hungh haih bun cuotv daaih doix-diuc ninh nyei za'eix. Weic zuqc hnangv nor Ging-Sou mbuox mbuo ziex norm dorngx gorngv taux mbuo oix zuqc kaux dongh mangc mv buatc nyei. Mangc duqv buatc nyei, mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic, la'duqv mbuo yietc liuz henv nyei oc, liemh zeih hnangv beiv yie ganh oc, yie mv gorngv mbuo oc, mienh muoz, gorngv yie ganh la'duqv gorngv yietc liuz daaih hnangv nor henv nyei, liemh zeih ndie-sai zaah cuotv gorngv, O, nziex gamh nziex meih mv haih zoux dongh jiex daaih meih haih zoux nyei jauv ziex nyungc nyei. Weic zuqc mbuo mangc duqv buatc nyei, mbuo sin zaangc, mbuo nyei biauv, mbuo ziex nyungc haih jiex nzengc oc. Ging-Sou mbuox mbuo ndaangc mi'aqv, donv mbuo. Hnangv se gorngv mbuo daaih mangc taux zoux nyungc waaic sic benx cuotv bun kuv mienh fai haaix nyungc weic haaix zuqc Tin-Hungh bun longx nyei bun cuotv benx waaic nyei mienh. Mv deix naaiv i norm waac-naaic nor, haaix jiex gorngv waaic, waaic, weic haaix diuc? Mv deix i norm waac-naaic naaic, mbuo baamh mienh nzunc baav mbuo naaic mbuo weic zuqc mbuo hiuv duqv taux, mbuo naaic naaiv se weic zuqc mbuo sienx gorngv yiem mbuo hnyouv gorngv mbuo haiz mv baengh fim nyei jauv, mbuo cingx naaic taux weic haaix diuc. Weic haaix diuc oix zuqc zoux naaiv, weic haaix diuc nyungc-nyungc benx cuotv, weic zuqc weic haaix nyungc wuov benx cuotv. Singx Nzung Sou 73 zaang 2 lorz 3. Ninh waac-dau se yiem naaiv, Singx Nzung Sou naaiv. Singx Nzung Sou 73 naaiv dau naaiv deix i norm waac-naaic, weic haaix diuc Tin-Hungh bun naaiv deix waaic sic cuotv. Mv dauh janx naaiv, ninh mbuox Aa^sapv nor, ninh gorngv yiem Singx Nzung Sou 73 zaang nyei 2 lorz 3, ninh gorngv, Mv baac yie ganh aeqv, yie nyei zaux aav lamh ndiqv zuqc ndorpc. Yie nyei zaux zaux-caaiv kaav dien piatv, weic zuqc yie buatc orqv mienh duqv longx wuov zanc. Mienh mbuox mbuo, mbuo haiz haaix nor hnamv, mbuo benx kuv mienh, mbuo yiem horpc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, buatc dongh wuov mv gunv haaix nyungc wuov deix duqv longx, mbuo nyei hnyouv haiz nor hnangv janx gorngv mueic jieqv nyei fai? Nziex hnangv dauh janx nor fih hnangv nyei oc. Mbuo buatc doqc Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 73 zaang naaic, mbuo oc yiem da'yietv Zunh Doic Douh 25 zaang naaiv, mbuo buatc dauh janx naaiv, mbuo buatc Aa^sapv naaic ninh mv benx mv zeiz butv-zoih mienh. Ninh yietc dauh benx bu-tong mienh. Ninh yiem singx dinc dorh nzung fai dorh zorpc qiex guanh nyei mienh, Tin-Hungh nyei dauh bou. Ninh benx yietc dauh buangh zuqc mv baengh nyei jauv cuotv, buatc cuotv. Ninh ganh hnoi-hnoi fu-sux Tin-Hungh, mv baac buatc dongh wuov mv gunv hnyouv orqv nyei mienh duqv longx, nzunc baav yiem hnyouv ninh, ninh cai, ninh laaic. Ninh gorngv, ninh mbuo daic nyei ziangh hoc maiv zuqc diev mun, Ninh mbuo nyei sin yaac wangc siangx henv nyei. Ninh mbuo maiv zuqc siouc kouv hnangv nyiec nyei mienh, yaac maiv hnangv nyiec nyei mienh zuqc zeqc naanc. Ninh ganh nziex yiem hnyouv mbuo doqc yiem Singx Nzung Sou gorngv, ga'hlen ninh buatc, hnangv jaax gorngv naaiv, buatc ga'hlen mienh duqv longx nyei. Ninh mbuo zoux nyungc sueih binc ninh mbuo zoux, buatc maiv nyungc waaic benx cuotv bun ninh mbuo. Ninh aqv, hnangv jaax gorngv, puo mingh benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei, fu-sux Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh nziex gamh nziex mv ceix fuqv bun ninh, dongh ninh buangv hnyouv buangv eix duqv nyei. Fih hnangv nyei oc, Aa^sapc ninh mangc ga'hlen mienh gorngv, ninh mbuo maiv nyungc sic daaih nyauv ninh mbuo, ninh mbuo haih jauv duqv mbiouh, ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv gaux oc. Hnangv jiex gorngv nor, ninh jomc, mv baac hnamv Tin-Hungh, fungx ninh maengc bun Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei biauv fu-sux Tin-Hungh, dorh nzung nziex ninh hnamv taux ninh gorngv, weic haaix diuc Tin-Hungh bun deix jauv benx cuotv daaih? Hnangv jiex gorngv nor, mbuo ni, mbuo mv zeiz doqc Ging-Sou naaic nzunc baav nor, yie ganh zuqc zorqv yie ganh yiem norm qangx naaiv mangc gaax, se gorngv mbuo ganh nyei hnangv nor, mbuo fih hnangv nyei nzunc baav mbuo haiz hnangv dauh Aa^sapc nor oc. Mbuo fongc horc mbuo maengc fu-sux Tin-Hungh, tengx ganh dauh oc. Mbuo buatc ga'nyiec mienh fai ni, fai ga'hlen mienh fai ni, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo gauh camv mbuo fai? Nzunc baav mbuo ziex maaih waac naaic maaih cai. Mv baac mbuo nyei, mbuo jangx jienv gorngv, mv dungx mueic jieqv. Mv dauh jaax ninh, mv dauh Aa^sapc ninh buatc longx nyei cuotv bun taux orqv mienh nyei ga'hlen ninh hnamv taux. Mv baac ninh maaih hnoi ninh bieqc Tin-Hungh nyei biauv ninh singx mengh baeqc oc. Mienh muoz hiuv duqv fai mbuo haaix zanc hnangv norm leiz-baaix mbuo bieqc taux, caaiv zaux bieqc Tin-Hungh nyei baaix zaangc nyei biauv mbuo haiz hnyouv gauh kuh yiem fai? Fai mbuo dongh mbuo mengh baeqc nyei liemh zeih haiz mengh baeqc fai? Mv dauh jaax ninh, mv dauh Aa^sapc ninh fih hnangv nyei oc. Ninh mueic jieqv orqv mienh duqv longx, mv baac zuov taux ninh bieqc Tin-Hungh nyei biauv ziangh hoc ninh cingx bieqc hnyouv gorngv, weic ninh mbuo nyei setv mueiz hnoi nor mingh haaix. Yiem Singx Nzung Sou 73 zaang 16 laaix 20 ninh gorngv, Yie hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv naaiv deix sic, mv baac yie gengh haiz aqc haic. Taux yie bieqc Tin-Hungh nyei singx dinc, yie ziouc mengh baeqc orqv mienh nyei setv mueiz hnoi. Meih za'gengh bun ninh mbuo yiem mbiaangc nyei dorngx, bun ninh mbuo ndorpc zuqc mietc nzengc, zuqc gamh nziex ninh mbuo nduqc dangh hnangv zuqc mietc mi'aqv. Zuqc gamh nziex haic nyei sic guaatv ninh mbuo mingh nzengc, hnangv mienh mbeix buatc liuz, nyie daaih maiv buatc mi'aqv. O Ziouv aac, meih nyie daaih meih la'kuqv meih nyei fangx. Nzunc baav naaic, hnangv jangx gorngv just like mbuo mbeix mbeix hnangv oc, liepc nzuqc dangh hnangv, mbuo nyie daaih, mienh muoz duqv jiex fai? Mbuo mbeix mbeix haiz hnangv deix maaih orqv nyei mbeix fai maaih longx nyei mbeix, mbuo nyie daaih, o, naaiv mv zien oc, naaiv mbeix mbeix hnangv niaa. Tin-Hungh beiv taux nzuqc dangh hnangv, Tin-Hungh goiv yienc. Mv gunv baamh gen ninh mbuo zuqc siouc longx, mv baac nzuqc dangh hnangv, yietv nzinh zingh nyie daaih, weic zuqc ninh mbuo mingh nyei dorngx yiem haaix. Jangx gorngv, yiem seix zaangc zuqc siouc, duqv siouc longx, duqv maaih longx butv zoih, nzunc baav yiem lingh wuonh nyei jauv ninh mbuo benx yiem laangh horngc tov nyei mienh hnangv. Weic zuqc ninh mbuo mengh baeqc taux minc zinh duqv siouc longx, mv baac mv hiuv duqv njang hnoi ninh mingh haaix. Orn hnyouv waac bun mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv naaiv baamh gen buatc mienh duqv longx fai haaix nor, mbuo buangv hnyouv buangv eix, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei, mbuo yiem naaiv buangv hnyouv buangv eix longx gaux aqv. Mv gunv maaih zinh zoih fai maaih biauv longx, maaih cie longx, mv baac gamh nziex se gorngv mbuo yiem lingh wuonh mv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, nziex daaih hnangv nor mbuo benx yiem lingh wuonh, yiem tin-guoqv mbuo benx yiem laangh horngc tov ga'naaiv nyei mienh hnangv oc. Fih hnangv nyei oc, mbuo mv maaih nzengc nyei nyungc, mv baac maaih hnoi mbuo haih duqv dongh mbuo yietc liuz, dongh maiv haih jiex sioux, maiv haih waaic nyei, duqv yietc liuz nyei, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv oc. Haaix zanc Hnangv jangx gorngv jangx jienv oc. Tin-Hungh haih nqoi nzuih Saadaan seix Yopv. Saadaan, Tin-Hungh yaac haih nqoi nzuih Saadaan daaih seix mbuo dauh dauh mouz dauh mienh. Norm-norm qangx Tin-Hungh haih nqoi nzuih Saadaan daaih seix meih mbuo, mbuo mouz dauh mienh. Haaix zanc mbuo zuqc seix ziangh hoc naaic, mbuo ginv jauv yangh oc. Hnangv nor, mbuo zuqc ginv horpc. Nzunc baav mbuo haih ginv pioux fai ei hnyouv eix, ei aapv eix dorh mbuo haih ginv dorngc. Mv baac gorngv Seix Zaangc Sou da'10 zaang da'2 mingh taux da'3 mbuox mbuo gorngv, yiem wuov gu'nguaaic lungh cuotv liuz meih, o, gorngv dorngc mingh naaiv, naaiv gorngv dongh guai nyei hnyouv naaiv zuqc ginv mingh mbiaauc maengx, mv bung mbuo buatc fangx hnangv mbiaauc maengx hnangv mingh haaix, liuz zaaix mingh haaix bung mbuo ganh buatc mbiaauc maengx se mingh tin-dorngh, zaaix maengx bung se mingh deic nyuoqc. Haaix zanc mbuo zuqc seix ziangh hoc mbuo zuqc ginv horpc oc. Yiem Singx Nzung Sou yaac fih hnangv nyei gorngv, yiem wuov gu'nguaaic lungh cuotv liuz meih, yie maiv maaih haaix dauh. Mangc maah! Liemh meih go nyei mienh zungv oix zuqc mietc. Meih oix mietc nzengc maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun meih wuov deix mienh. Mv baac yie nor, yie yiem nitv Tin-Hungh fatv longx haic. Yie bun Ziouv Tin-Hungh zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx weic bun yie zunh gorngv ninh zoux nyei yietc zungv sic. Ih hnoi nyei message, ih hnoi nyei zunh waac se gorngv camv nyei mv baac se yietc nzunc benx gorngv taan Tin-Hungh nyei en bun mbuo hiuv duqv gorngv, hnangv jangx gorngv, yie ih zanc souv jienv yiem saanx div Ziouv Yesu benx zorng-zengx mienh gorngv mbuox mbuo taan Ziouv nyei en. Tin-Hungh hnangv nor tengx yie liuz taan bun mbuo hiuv oc. Benx Tin-Hungh zorng-zengx gorngv Tin-Hungh benx mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Yiem Singx Nzung Sou 116, da'1 lorz 7 gorngv, Yie hnamv haic Ziouv nyei weic ninh muangx yie nyei qiex caux yie jouh nyei waac. Ninh baeng normh muangx yie, yie ziouc yietc seix jouh ninh. Zuqc daic nyei hlaang zaeng weih gormx yie, yiemh gen zuqc kouv nyei jauv zorqv jienv yie. Yie buangh zuqc domh naanc zingh, zuqc nzauh kouv. Wuov zanc yie heuc Ziouv nyei mbuox, O Ziouv aac, tov meih njoux cuotv yie nyei maengc. O Ziouv maaih en zingh yaac baengh fim nyei. Yie mbuo nyei Tin-Hungh maaih hnyouv korv-lienh mienh. Ziouv beu jienv maiv hiuv camv nyei mienh. Yie zuqc kouv haic nyei ziangh hoc ninh njoux yie. O yie nyei hnyouv aac, meih oix zuqc aengx baengh orn aqv, weic zuqc Ziouv za'gengh zoux longx bun meih. Hnangv jiex gorngv nor, dongh kouv nyei ziangh hoc naaiv yaac benx yietc diuh yietc norm yietc yiemc Ging-Sou dongh orn duqv hnyouv oc. Nzunc baav mbuo ganh caux mbuo hnyouv borngz jaax oc, mbuo kouv daaih nyei ziangh hoc, fih hnangv nyei Singx Nzung Sou mbuox mbuo gorngv nzunc baav mbuo fih hnangv mbuox mbuo nyei hnyouv, njien-youh baengh orn maah! Ziouv mangc jienv mbuo, ninh mungh haiz mbuo nyei. Naaiv benx yietc norm daux gaux nyei waac. Meih muonz daux gaux bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh haiz yie daux gaux nyei waac, tengx yie zorqv guangc norm naanc norm baengc oc. Hnangv jiex daaih hnyangx-bieqc naaiv camv nyei jangx taux, camv nzunc nyei bun yie jangx taux Baulo sai-diex. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh zorqv nqoi ninh nyei ceix baav ninh. Mbuo mv hiuv duqv ninh nyei ceix dongh haaix nyungc ceix. Mv baac ninh gorngv Tin-Hungh nyei en gaux meih longc. Haaix zanc yie hnamv taux naaiv jangx taux, mv gunv Tin-Hungh mv haih zorqv nzengc nyei baengc, mv haih zorqv nzengc nyei naanc, mv baac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en gaux yie longc hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz oc. Setv mueiz bun mbuo jangx taux gorngv, mv gunv waaic sic benx cuotv mbuo yiem mbuo nyei laangh hlen, sin hlen, mbuo mv zuqc nzauh fiem gunv taux naaic. Mbuo kungx bungx dingc hnyouv mangc, bungx dingc Ziouv Yesu, mangc dingc Ziouv Yesu oc. Hnangv Ging-Sou hnangv nzung gorngv, hnangv mbuo nyei hnyouv gorngv bungx, hnangv ih ndorm mbuo baaux nyei nzung, bungx dingc hnyouv maah! Hmuangx ndaangc cingx daaih njang. Hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, feix fangv Ging-Sou, dongh mbuo buangh aqc nyei qangx haih dongh deix Ging-Sou aqv, haih tengx duqv mbuo oc. Mv haih, hnangv jangx gorngv mbuo mv haih butv m'nqorngv-famv nyei baengc. Liuz, mbuo cingx haih lorz duqv buatc zien, zien doz zien leiz caux buangv hnyouv buangv eix, zien buangv hnyouv buangv eix jauv caux dongh lingh wuonh butv zoih nyei nyungc-nyungc caux yietc liuz nyei orn-lorqc wuov, mbuo cingx haih lorz duqv buatc oc. Yie naaiv bun fangx mbuo mangc hiuv duqv gorngv, mv oix mbuox mbuo mienh camv dongh yie nyei fangx. Mv zeiz gorngv ih hnoi se mv gorngv taux yie oc, se bun mbuo mangc se weic hnangv naaiv Tin-Hungh njoux yie liuz daaih taan bun mbuo Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh hnangv naaiv tengx yie, yie orn hnyouv mbuo jiu-baang doic tongx haaix zanc buangh kouv naanc fai baih waaic nyei sic benx cuotv, maiv dungx guaix Tin-Hungh, maiv dungx daanh Tin-Hungh fai maiv dungx biaux Tin-Hungh, maiv dungx namx hnyouv, maiv dungx tuix bouc, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh oix dorh mbuo jiex ndaangc oc. Naaiv se benx dongh gorngv jang paaix liuz cuotv daaih, yie mv hiuv mienh lorqc, mv baac meih waac ninh fai maaih fu'jueiv mingh nqaapv fangx, hiuv duqv mienh muoz maaih ziex dauh. Laengz zingh mbuo mingh taux mangc maaih deix mv maaih fangx ziux cuotv bun mbuo mangc, mv baac laengz zingh camv oc. Yietc zungv mingh mangc nyei, taux wuov nyei, mv taux yiem biauv daux gaux nyei fih hnangv. Mv baac mbuo mv hiuv mienh, mv baac maaih mienh buatc njiec jienv naaic hnangv daaih. Hnangv naaic se bungx hnyouv Tin-Hungh nyei oc. Mbuo zungv hiuv duqv mienh nor, mv baac maaih mienh se sung nyei buoz-ndoqv se a'hneiv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz fih hnangv jiex gorngv oc, maaih ong-daa wuov maaih ziex dauh jiu-baang doic mingh, mv baac mv maaih fangx daaih, mv baac laengz zingh Tin-Hungh maaih naaic mbuo i hmuangv. Wuov zanc mv gaengh benx i hmuangv lorqc, mv baac ih zanc i hmuangv mingh taux mangc yie, meih waac nqaapv deix fangx bun mbuo naaiv. Maaih ih jangx zuqc mv hiuv mienh lorqc, naaiv coc naaic ndie aengx nquin jienv liuz daaih, ih jangx duqv maaih nzunc ong-daa mbuo mingh taux yie, hnangv meih waac mbuox yie gorngv, yie nyiemv jienv gorngv nyungc yie zungv mv jangx aqv liuz. Mv baac daaih laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh weic zuqc maaih ninh mbuo tengx dongh aqc nyei qangx ninh mbuo mingh taux mangc yie. Jiex gorngv tov zuiz oc, mv zeiz haeqv zuqc mbuo, wuov naanc haeqv zuqc mbuo, mv baac 2 hlaax 28 wuov zuqc paaix liuz. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo Tin-Hungh longc ninh nanv mbuo daaih, mbuo nyei sin zaangc naaiv gengh longx siepv nyei. Mbuo gorngv fu'jueiv nziex longx siepv, mv baac mbuo domh mienh mv baac longx siepv nyei. Mbuo 1 hlaax nyieqc lengh deix hnangv, mv baac buatc naanc longx jienv mingh. Yie jangx zuqc paaix liuz mv gaengh lauh daaih, zoux domh nauz lorz heuc daaih naaic gaax, meih njiec paaix nyei naanc mitc nzengc fai longx fai? Yie gorngv mbuox ninh, longx deix mv baac maiv haih mitc mv nzengc. Naaiv se benx mbuo loz-hnoi goux waac mingh gorngv zaux mun dapc doix, nyaah mun naaiv ngaanc oix mbungv fai? Janx naaic ninh mbuo yietv paaix liuz corc nzang deix ninh mbuo heuc mbuo mienh jauv. Oh, naaiv, Amy, can you press play? There's a play arrow on the next. Aengx bungx volume hlo deix gorngv maaih. Oh, da'gangx maiv loh. Zuqc kengx nyei mangc hnangv oc. Naaiv benx, I think, 3 hnoi fai? Mv jangx, mv baac daauh norm leiz-baaix lorqc paaix liuz, janx oix mbuo mingh, zungv mv nzang nziepv nyei ndie nquin jienv, mv baac ninh mbuo dorh oix mbuo mingh exercise liuz daaih fongv ga'naaiv mingh lorqc. Maaih maanc yangh, kuv jangx naaiv dorh mbuo yangh, dangh yangh daaih dien gunv zoux gunv yangh camv jienv mingh oc. Mbuo zungv nor mv hiuv nyei daaih nquin jienv nyei naaic, mv baac ninh mbuo oix mbuo mingh yangh jauv bun mbuo sin zaangc gauh henv oc. Naaiv aengx i norm leiz-baaix fai nzuonx daaih fih hnangv nyei. Zungv maiv haih jiez sin, mv baac ninh mbuo heuc mbuo jiez sin, yiem coux jiez sin, oix zuqc hlopv jienv nzomz dauh, weic zuqc ninh mbuo oix bun mbuo paaix nyei wuov corng zuqc baeng baeng zuqc, oix zuqc hlopv jienv mba'nziu mingh jauv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo biauv-hlen naaic maaih norm, maaih diuc jauv nor, mv maaih cie bieqc cuotv leiz, hnoi-hnoi zuqc yangh naaic hlopv jienv norm nzomz dauh yangh cuotv. Yie mbuo neighbor nor gorngv dauh lov naaic hnangv nor, hnoi-hnoi nor zoux. Liuz jiex daaih, haaix jiex gorngv nor paaix liuz, buangv hlaax nyieqc liuz yietc hnoi liuz maaih nziaamv-jauv zaeqv mba'nziu liuz benx maaih ninh haih caeqv da'nqaang mingh ninh mbuo an jienv yaang liuz mv baac se mv longx daaih yietc hnyangx nyei dorngx. Liuz mv haih janx maiv zeiz zorc liuz maiv haih nor zoux aqv. Liuz yie mbuo zuqc mingh lorz second opinion mingh da'nyeic dauh ndie-sai mingh heuc ninh guenc mangc. Ninh mbuo hiuv nyei oc, dongh mbuo buangh jiex deix naaic. Mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh zeix wuov ndie-sai yaac Tin-Hungh zeix daaih, ninh mbuo maaih ziex nyungc ih jaax nyei, ninh mbuo mv duqv gamh nziex oc. Tin-Hungh bun ndie-sai maaih cong-mengh, maaih ziex nyungc jaa-sic ninh mbuo. Mbuo nyei mba'nziu naaiv buatc faix gau mbuo zungv mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh bun cong-mengh ndie-sai ninh mbuo haih bungx ndie bieqc mingh. Mbuo nyei nziaamv-jauv naaic mingh zaeqv haaix ninh mbuo hiuv nzengc. Naaiv se benx nyei mba'nziu mienh mbuo mangc mv buatc, mv baac maaih zaeqv caux norm dorngx nyei camv nyei, maaih deix i buo norm dorngx 100%, maaih deix 70, 50, 60 oc. Mingh lorz da'nyeic dauh ndie-sai ninh mbuo fih hnangv nyei, ninh mbuo daaih bungx ndie bieqc mbuo nyei mba'nziu, nyei mba'nziu mingh zaah mangc fih hnangv nyei. Ziux cuotv daaih maaih zaeqv camv nyei. Mv daan mbuo naaic hnangv, daauh nzunc ninh mbuo gorngv zaeqv camv haic, ninh mbuo mv haih nzunc, oix zuqc paaix, paaix liuz ninh mbuo baeng nyei, ninh mbuo nzengc naaic mienh mbuo hiuv nyei oc, ninh mbuo zuqc gaatv mbuo nyei buoz nyei nziaamv-jauv daaih mingh borqv mbuo nyei mba'nziu. Mv baac nyei buoz naaic, for some reason nyei buoz nyei jaan faix haic, ninh mbuo mv haih longc liuz ninh mbuo gaatv diuh naaiv yiem mbiaauc zaax maengx bung la'kuotv nyei nziaamv-jauv daaih mingh borqv. Dongh diuh naaic dongh hlo jiex longx jiex, haih zuqc gauh henv jiex wuov diuh. Dauh ndie-sai mingh borqv aqv, se mv borqv dongh wuov maeng wuov norm ลูกศร ziangv jienv, dongh diuh naaic domh nziaamv-jauv dongh naaic se mingh borqv dorngx dongh wuov caax wuov deix. Liuz, ninh mbuo hiuv duqv gorngv norm ziangh hoc yie gorngv mbuox mbuo nor, hnangv daaih mbuo haiz dongh wuov zanc yie mbuo taan deix bun mbuo hiuv nyei mienh, hnangv daaih mbuo yaac caux yie jiex fih hnangv nyei. Mv baac mv gunv hnangv nor, jiex liuz mbuo mv haih nor zoux. Mbuo ndie-sai yaac benx baamh mienh, haih jangx gorngv they can make an honest mistake, haih zoux dorngc nyei oc. Hiuv duqv wuov deix mv haih longc nduqc diuh horpc zuqc longc nyei dorngx dorh mingh yaac borqv dorngc mingh. Dongh zaax maengx wuov bung wuov nyei zaaix mbuo yie mbiaauc maengx wuov bung dongh wuov, wuov bung wuov dongh naaic nungx hietv, an yaang, dongh wuov เดือน 3 jomc wuov dongh yie gorngv da'nqaang mingh paaix liuz da'nqaang mingh nungx an yaang diuh naaic nungx an yaang. Mv gunv hnangv nor, norm qangx mingh zaah liuz mingh buangh da'nyeic dauh ndie-sai liuz ninh mbuo yaac zaah buatc cuotv camv, mv haih nor zoux aqv. Ninh mbuo yaac maiv doic mingh nzunx fai maiv doic an yaang weic zuqc ninh mbuo gorngv yiem mbueix nyei haic, ninh mbuo maiv doic mingh muoqv weic zuqc nyungc-nyungc mv gunv paaix naaic janx paaix 1000 dauh dauh ndortv daaih gorngv, yie zoux duqv 20 lengh taaix, paaix duqv 30,000 dauh mienh nyei, mv baac ndongc haaix yaac daaih maaih 1% fai haih zoux dorngc nyei oc. Ninh mbuo mv gaengh jiex ndaangc, ninh mbuo mbuox ndaangc nyei, ninh mbuo ndaangc mbuo, mbuo zuqc mbuo mv oix bun mbuo guaix ninh mbuo cuotv yietv maaih hnyouv dorngc nor. Hiuv duqv nyei oc. Ninh mbuo mv dauh naaiv hnangv nor zoux liuz mingh guotc liuz cuotv daaih mv baac mv hiuv duqv hnangv nor zoux aqv. Bun ndie daaih nyanc, ninh mbuo nyei mauv se bun ndie daaih nyanc nziex haih tengx tauv qiex gauh fong deix fai, bun ndie nyanc bun nziaamv-jauv haih koi fai. Hnangv ndorm yie gorngv mbuox wuov jiem-siouc gorx, wuov zanc naaic bun daaih nyanc liuz 10 lengh norm lungh ndorm naaic zungv mbuo maiv waac mv zuqc nyanc hnaangx, nyanc ndie beuv aqv. Mv baac nyanc gorngv se dangh yangh borqv jienv mingh gorngv daaih mv douc se aengx gauh zoqc deix lorqc. Wuov zanc gorngv taux ninh mbuo janx nyei ninh mbuo naaic maiv zeiz zoux, ninh mbuo bun ndie, bun mbuo nyanc nyei nquin nyei nziex mv mun mv baac mv hiuv mv baac daaih hiuv duqv gorngv mbuo bun ndie naaic nyanc diqv tengx yietc nyungc, mv baac hiuv duqv gorngv maaih yietc nyungc waaic gaax nyei daaih nyei oc. Mbuo zoux tengx nziex mv baac tengx nyei mba'nziu mv baac tengx bun yie gengh maaih longh gorx kouv gorx naanc ziex hlaax nyei hnyangx nyei dorngx oc. Liuz mingh taux naaiv faah hlaax norm hnyangx bei liuz, ninh mbuo jomc zeix mi'aqv. Ninh mbuo within the network naaic ninh mbuo zoux, ninh mbuo nyei fungx, ninh mbuo nyei cardiologist, ninh mbuo nyei, yiem ninh mbuo nyei network ninh mbuo naaic nzengc mi'aqv, maiv dauh gaamv duqv muoqv, maiv dauh gaamv duqv paaix fai maiv dauh gaamv duqv nzunx yie liuz naaiv, ninh mbuo mv fungc zoux, zuqc fungx yie mingh UW liuz. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv jiex liuz naaic, mbuo zuqc hnyouv bun yie naanc yietc hnyangx lengh, mv fungx yie mingh dongh wuov da'nyeic hnoi yie daaih nqaang mingh maaih hnoi caeqv, mv fungx yie mingh bun daaih janx nzunx fai maiv duqv weic haaix diuc ndaangc mbuo paaix yie naaic, m'daaih ndortv daaih nzunx liuz yie zungv zuqc paaix. Zeiz nyei oc. Weic haaix diuc mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, jiex daaih nyei jauv mbuo mv haih baan nzuonx nqaang, waaic nyei jauv cuotv mbuo mv haih guaix Tin-Hungh, mbuo mingh mangc mi'aqv ndaangc Tin-Hungh oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo fungx yie mingh UW liuz buangh dauh ndie-sai hnangv janx gorngv supposed to be the best of the best, dongh longx jiex wuov dauh, dongh aqc nyei mba'nziu nyei baengc ninh mbuo zorc, dauh norm duqv ninh gauh zorc nzunx, ninh gauh haih nzunx. Bun ninh taux buangh ninh hnangv gorngv, ninh gorngv, I do this every day. Yie daaih hnangv naaiv benx nyei gong nor, hnoi yie zorc nyungc baengc. Yie gorngv, hnangv janx gorngv mbuo za'haiz weic haaix diuc zuov ndongc naaiv lauh, naanc ndongc naaiv lauh. Mv baac mv benx nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh liuz buangh liuz ninh 4 hlaax, 4 hlaax nyei 16 fai 16 fai, ih zanc yie maiv longc gorngv mv nangc nzang liuz, mingh ninh nzunx diuh liuz, nzunx diuh liuz biomv diuh hnangv janx gorngv balloon, stent one and a balloon one, dongh wuov balloon dongh wuov ziangh ninh borqv dorngc wuov bung wuov yaac zaeqv fih hnangv naaic, ninh mbuo zuqc bungx yaang bun mingh zoux mbong daaih liuz bun mbuo nziaamv-jauv zungx jienv liuz ninh mbuo aengx baeng cuotv daaih lunx gauh hiuv deix laengc. Liuz, mv bun mbuo naaic liuz 5 hlaax saeng-cietv wuov aengx mingh, ninh mbuo yietc nzunc mv haih bieqc mingh, mv haih zoux nzengc yietc zungv weic zuqc nziex maaih deix aqc nyei jauv nor, ninh mbuo yietc nzunc nzunx diuh i diuh liuz, Aengx naaiv jienv hmz hlaax naaiv aengx heuc da'nqaang, hmz hlaax saeng-cietv naaiv da'nqaang mingh ninh mbuo aengx nzunc i diuh, aengx an i diuh yaang. Laengz zingh Tin-Hungh an liuz, hmz hlaax nyei se yiem naaiv daaih kuh yiem deix oc. Liuz naaiv benx haaix jiex gorngv, naaiv dongh wuov nqa'haav laai wuov hnoi nyei procedure dongh ninh mbuo an yaang liuz yie, ninh dorh an baac la'faaux daaih bun mbuo hitv kuonx nyei dorngx wuov, meih waac nqaapv jienv fangx liuz bun nqa'haav bun yie mangc baac. Liuz hiuv duqv gorngv naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv hmz hlaax se hnangv janx gorngv benx dingc Tin-Hungh nyei en dingc nangc bun yie, bun ndie-sai haih zaah. Mv gunv daauh norm horngh morz ninh mbuo maiv zeiz zorc, maaih ninh mbuo fungx yie mingh da'nyeic norm horngh morz bun maaih ndie-sai haih tengx yie zorc, aengx haih an yaang bun yie, aengx borqv nziex mingh. Mv hiuv duqv nyei, mv haih gorngv mingh mbu'ziex hnyangx, mv baac laengz zingh Tin-Hungh ih zanc maaih ziangh maengc ziangh caux hmuangv doic caux meih mbuo jiu-baang yiem naaiv fu-sux Tin-Hungh, yie laengz zingh Tin-Hungh aqv. Oc, mingh wuov hingv nyei Tin-Hungh ganh dorh jauv. Oc, naaiv yaac benx dongh wuov hmz hlaax janx fungx yie nzuonx nor, meih waac nqaapv deix. Naaiv mv maaih audio mv baac meih waac gorngv deix deng waac nor. Last procedure at UW. We're going home today. Prayfully, this will be the last time here. Thank God for a safe and successful procedure today. Oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv ih zanc nor, dongh wuov jangx mbuo mbuoqc fangx dongh wuov nyei diagram buatc maaih norm dorngx, maaih camv norm dorngx zaeqv camv nyei mv baac UW nyei ndie-sai gorngv ninh mbuo haih liuc leiz taux dongh wuov zaeqv 100% wuov deix hnangv, cuotv liuz 100% wuov deix, wuov deix zaeqv maaih camv nyei mv baac ninh mbuo mv zoux hnyouv ih zanc aqv. For now nor ih zanc se naaiv benx nqa'haav laai wuov nzunc procedure. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh meih mbuo tengx daux gaux. Yaac fih hnangv nyei haaix jiex gorngv, laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh, mv maaih hmuangv doic, mv maaih jiu-baang doic daux gaux weic yie, yie hnamv daaih mv maaih ih hnoi, weic zuqc maaih mbuo caux jienv yie yangh njiec hnangv yie gorngv hnyangx-bienx 16 hlaax jiex daaih naaiv benx dongh wuov yie yangh dongh wuov hmuangx haic nyei horngz oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh caux yie yangh, Singx Lingh, meih mbuo jiu-baang doic caux jienv yie yangh, yaac mingh taux mangc yie, daux gaux weic yie yiem biauv. Laengz zingh Tin-Hungh, nduov wuov tengx yie mun, hiuv duqv gorngv yie yiem ndie-sai biauv diev mun, mv baac hiuv duqv sienx mienh muoz yiem biauv tengx yie diev mun fih hnangv daux gaux weic yie oc. Yaac laengz zingh fiuv guanh hnoi, ih zanc yie mingh jienv, ih zanc mingh jienv wuov rehab mv baac ninh mbuo waac naaic ninh mbuo nzeix janx gorngv nor, dongh nyungc baengc mienh naaic ninh maaih hnyouv huaang nyei nzauh nyei baengc. Lengc jeiv yie sienx gorngv yie fih hnangv nyei oc. Mv gunv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei mv baac weic zuqc mbuo buonv-sin hei haic, naanc duqv yietc hnyangx lengh, zorc nzunc zorc nzunc yaac mv haih longx, weic zuqc mbuo hnamv camv buih camv daaih leiz maaih deix hnangv janx gorngv wuov anxiety fai maaih depression, mv baac yie sienx gunv hnoi bungx hnyouv Tin-Hungh dorh yie. Yaac qiemx zuqc mienh muoz daux gaux camv nyei oc. Yie naaiv mingh daux gaux weic yie weic zuqc aengx ih zanc mingh jienv exercise nyei dorngx nyei liuz, nyei ndie-sai gorngv, yiem biauv nziaauc lauh haic, heuc yie da'nqaang zoux gong nor, taux ndiev gauh naaiv nziex zuqc da'nqaang mingh zoux gong mangc gaax. Ninh gorngv maiv haih da'nqaang buangv ziangh hoc, mv baac da'nqaang mingh yietc hnoi nziex biei norm nyei ziangh hoc liuz, manc-manc mingh mangc gaax ndongc haih mingh duqv fai hnangv nor oc. Liuz, setv mueiz waac yie oix tov mbuox mbuo oc. Mbuo baamh, hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh naaic, maaih dauh baamh mienh mba'ngaqv jiex daaih liuz, mbuo youz mv oix mingh buangh ndie-sai oc. Lengc jeiv mbuo m'jangc dorn oc, ih hnoi nyei advice bun taux mbuo m'jangc dorn, mbuo dangh sieqv dorn. Se gorngv hnangv janx naaic, ninh yie benx liuz nyungc baengc nor, ninh mbuo benx advocate. Yie mv zeiz gorngv daaih naaiv, hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, mv baac yie orn hnyouv bun mbuo. Yie benx jiex naaic, yie orn hnyouv mbuo ziex dauh oc. M'jangc m'sieqv gox lunx, se gorngv meih mbuo haiz mbuo zoux deix hnyouv haic, mbuo haiz mba'nziu kouv, mba'nziu mun fai tauv qiex mv gaux longc fai nor, oix zuqc mingh buangh ndie-sai siepv oc. Weic zuqc mbuo mv dungx zuov. Diuh nyungc nor mbuo haih diev duqv jiex bouc nyei, mv baac gorngv taux mba'nziu nyei jauv nor, gengh tov mbuo oc. Yie gengh tov mbuo weic zuqc yie, se gorngv yie zinh ndaangc normh bieqc deix liuz mingh nziouv, mingh buangh ndie-sai nziouv deix nor, nziex zungv zuqc paaix fai ninh mbuo nziex oix zuqc an diuh yaang, an diuh baav yaang hnangv. Mv baac weic zuqc yie zuov lauh daaih nor, yie hiuv duqv norm baengc naaiv lauh deix lorqc, mv baac yietc hnoi jiex hnoi haiz hnamv jaax mv gaengh zuqc mingh nyei aqv. Liuz nor zunv taux Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc cetv mueiz aqv. O, meih oix zuqc mingh aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh dunx ziangx norm ziangh hoc, yie mbenc mienh muoz dongh lunx ndiev baan mbuo hiuv duqv gorngv hnyangx-hnyangx naaic, i hnyangx nor maaih nzunc fai ninh mbuo Yiem naaiv Seattle, yiem naaiv Seattle mungv daaih ciex ping mingh taux Portland nor, yie gorngv mbuox m'sieqv dorn caux mbuo geh wuov ziex mienh, mbuo gorngv nziex yie haiz hnamv taux zoux naaic nor, meih waac gorngv ndaangc meih mingh zoux naaic nor, nziex zuqc mingh bun doctor check mangc gaax, zaah dangh meih hnyouv, meih nyei mba'nziu ndaangc fai gengh zoux duqv fai nziex heix mangc mv buatc jauv dangh mingh daaih domh jauv mangc jung benx cuotv daaih nor, nziex gauh aqc nor. Laengz zingh Tin-Hungh, maaih ninh fongv jienv yie liuz yie mingh bangc weic naaic mingh check sengx gueic cuotv daaih ziouc liemh zeih zoux hnangv nor yietc zungv daaih hnangv jangx gorngv happen unfold, siepv-siepv nyei benx cuotv daaih. Mv baac gorngv yie mingh nziouv deix nor nziex zungv mv zuqc paaix oc. Mv baac nyei waac orn hnyouv waac bun mbuo se gorngv mbuo haaix zanc haiz mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei buonv-sin mv dongh nyungc, tov orn hnyouv mbuo gengh zuqc buangh ndiev sai siepv-siepv nyei oc. Liuz mingh nziouv janx haih zorc nziouv, haih maaih, haih mv zuqc hnangv yie nor zuqc hnangv an jienv dieh hnangv paaix dungz nor zuqc paaix oc. Mv baac se daaih laengz zingh Tin-Hungh gunv hnangv nor oc. Tov laengz zingh mienh muoz oc. Mbuo yietc zungv jiez sin daaih oc. Ih ndorm yie jangx taux diuh nzung liuz, ih hitv yie aengx haiz zuqc doz nyei waac aengx zanc mv deix. Mv joux waac zien zuqc nyei liuz yie hnamv daaih mbuo juangc jienv baaux naaiv liuz, hmuangv ndaangc cingx daaih jangx. Mbuo haih mingh yiem hmuangx nyei qangx, mv baac mbuo hiuv gorngv mbuo maaih lamh hnamv jangx nyei qangx zuov jienv nyei nqa'haav oc. Mbuo hnyouv Tin-Hungh laengz nyei waac ninh mv kuv. Laengz zingh Meix caux Cengx dorh mbuo, bun mbuo jangx taux norm seix zaangc mbuo buangh nyungc baav, mv gunv buangh haaix nyungc baac mbuo hnangv Ging Nzung gorngv mbuo hmuangx ndaangc. Mbuo buangh ziangh hoc naaic hnangv jaax hmuangx lorz mv buatc mingh, mv baac maaih ziangh hoc hmuangx, maaih ziangh hoc njang. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo gunv jauv gunv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih njiec nzingx nyei, yie mbuo zanc yie mbuo souv Ziouv nza'hmien ceng meih, taaih meih. Tov guangc zuiz bun yie mbuo baamh mienh nzunc baav yie mbuo buangh nyei ziangh hngz, yie mbuo cai Ziouv fai, yie mbuo guaix Ziouv fai, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, yaac tov Ziouv nzunc baav yie mbuo mv bieqc hnyouv dongh ziex nyungc benx cuotv daaih. Mv baac Ziouv aac, hnangv deix nzung gorngv, nzunc-nzunc norm baav qangx yie mbuo zuqc buangh hmuangx, mv baac Ziouv mbenc ziangx njang wuov ndaangc zuov jienv yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv se hnamv yie mbuo dauh, dongh Ziouv ceix mbuo, dongh Ziouv zeix mbuo daaih. Ziouv hiuv duqv nyungc-nyungc wuov ndaangc maengc nyei jauv, ih zanc yie mbuo buangh nyei caux jiex daaih nyei caux wuov ndaangc nyei jauv yie fungx bun Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun gorqv-muoc dauh dauh cuotv naaiv mingh maaih Ziouv baengh orn. Oc Ziouv aac, gunv yie mbuo buangh yiem haaix norm qangx, bun yie mbuo yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Bieqc cuotv, tov Ziouv ceix fuqv bun gorqv-muoc mingh zoux gong, bieqc cuotv mingh horqc dorngh kauv hoqc fai biauv hitv kuonx zinh norm dorngx cuotv bun yie mbuo norm-norm qangx yie mbuo jangx jienv Tin-Hungh, maiv guangc yie mbuo oc. Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv aengx gapv yie mbuo dieh norm leiz-baaix aengx zorc buangh yiem Tin-Hungh nyei biauv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv beu jienv loz mbuo hmuangv doic cuotv suiv dorngx mv baac mv gunv suiv dorngx mv baac mv suiv hnyouv. Ziouv aac, bun yie mbuo yiem haaix yaac benx yie mbuo juangc dauh Ziouv Tin-Hungh, juangc norm sienx fim, juangc norm buonv Ging-Sou doqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh hmuangv doic njiec ndiev buangh i bung domh mienh naaiv youz mbuo ziex dauh. Tov Ziouv Tin-Hungh oc beu ninh mbuo mv gunv yiem haaix norm mungv, haaix norm saengv, yiem go mv baac yie mbuo hnyouv yiem fatv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, yaac tov Ziouv yienc jienv jauv zaangc bun ninh mbuo suiv dorngx suiv ga'naaiv bienh ga'naaiv mingh taux dorngx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en nzie jienv ninh mbuo mingh taux maanc gouv maanc doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo guon leiz-baaix daux gaux.